Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн биһиги Мария Ивановна Ширяева Чакыр нэһилиэгэр үлэлээбит уонна билигин үлэлии сылдьар суотчуттар тустарынан таһаарбыт буклетын сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Буклет маҥнайгы түһүмэҕэр нэһилиэк сэбиэтигэр, кэлин администрация бухгалтериятыгар үлэлээбит уонна үлэлии сылдьар бухгалтердар, экономистар тустарынан билсэбит. Иккис түһүмэххэ Эрилик Эристиин аатынан колхозка, кэлин совхозка бухгалтерынан үлэлээбит дьон туһунан билсиэхпит. Мария Ивановна 1975-76 сылларга Иваново куоракка бухгалтердар курстарыгар үөрэнэн кэлэн Чакыр отделениетыгар суотчут үлэтин саҕалаабыта. 1978-1980 сылларга Улан-Удэ куоракка тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэн идэтин үрдэтиммитэ. Эрэлик Эристиин аатынан колхозка, совхозка сүбэ сэттэ сыл, Семен Степанович Яковлев Эрэлик Эристиин аатынан оскуолаҕа 12 сыл бухгалтерынан үлэлээбитэ. Мария Ивановна нэһилиэк общественнай, культурнай, маассабай олоҕор көхтөөхтүк кыттар, нэһилиэккэ тэрийбит Кылыһах ансаамбыла тойуга олоҥхону киэҥ эйгэҕэ таһаарда. Сынньалаҥ киинэ фольклор дьиэтэ диэн ааты ылбытынан биһиги сиэрдээхтик киэн туттабыт. Мария Ивановна кинигэ буклет таһаарыытынан таһааран үйэтитиигэ үлэлэһэр. 2015 сыллаахха Олоҥхо Чакыр нэһилиэгин олохтоохторугар диэн буклеты бэчээттэппитэ. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө сэрии бэтэрээнэ аҕатын Иван Кузьмич уонна тыыл бэтэрээнэ хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа ийэтин Вера Николаевна ааттарын, ааттарын үйэтитэн 2020 сыллаахха Баһылайыптар Сохсойон утумнара диэн кинигэни суруйан аймах бэлэ дьонугар бэлэх ууммута. 2021 сыллаахха таайдара Иван Андреевич Пинигин «Өбүгэ ситимэ» диэн кинигэтигэр Вера Николаевна Тимофеева, Иван Кузьмич Васильевтар оҕолоро, сиэннэрэ диэн ахтыы суруйан киллэртэрбитэ. Тылы биэрэбин ааптарга Мария Ивановна. Үтүө күнүнэн, дьэ күндү манна мустубут бар дьонум, бу биһиги быйыл улууспут суотчуттара көрдөһөннөр манна үлэлээн ааспыт булгаахтардары, суотчуттары бука барыларын суруйаҥҥын биһиэхэ өйдөбүлгэ хаалар гына, ол эбэтэр 2022 сылга дьаһалтаҕа үлэлээбит бары специалистэри киллэрэн улахан историческай кинигэ таххыахтаах. Онно бэлэмнэммит образование көрдөһүүтүнэн бэтэрээн дьаһалта булгаахтардарын стендэ оҥороллор быйыл. Ол онно киллэрээри бэлэмнэммин таарыйа бэйэм туохпуттан муспут муспут темабыттан бу көмөлөөммүт бары бэйэлэрин хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан үчүгэй баатык бэйэлэрэ суруйбут Ахтыыларын барытын холбоон буклет оҥордубут суотчуттар тустарынан. Онно ахтыыбар биһиги бу бастаан дьаһалта үлэһиттэрин туһунан, дьаһалта бухгалтердарын туһунан аҕалыыбыт. Оччолорго Чакыр нэһилиэгин суотчуттарын, бухгалтердарын кыаҕым тиийэринэн хомуйан, убаастыы кырдьаҕас үлэһиттэрбитин ахтан санаан бу кэмнэргэ барахсаттар Өйбүтүгэр-санаабытыгар бу хаалбыттарын санаан кэллим бүгүн. Оччолорго Иваново куоракка биир сыл курсу бүтэрэн, Чакырга ананан кэлбиппэр бэтэрээн бухгалтербыт Прокопий Петрович Флегонтовы көрөн баран олус убаастыы көрбүтүм. Сиртэн-буортан тэйбит олус аккуратнай, бириэмэтин чопчу тутуһан тып-тап курдук боруонньабыт кумааҕытын Отчуотун бириэмэтин бириэмэтин тутуһан бириэмэтин тутан уонна хас биирдии докумуонун илиитинэн имэрийэн тигэрин өйдүүбүн. Биһи отчуоттарбыт бириэмэтигэр оҥорбут хамнаһын чопчу ылан бириэмэтигэр урукку кэмнэргэ сельсовет эрдэххэ хас биирдии бухгалтерияҕа точнай даталардаах этэ. Онно чиэги толорон ылалларыгар бу аккуратнай биирдэ да ыыспатаҕа Прокопий Петровичпыт. Уонна наһаа үчүгэйдик туох баар докумуонун, отчуотун ыйтан ыйга, кэмиттэн кэмигэр наһаа үчүгэйдик отчуоттуурун бу бииргэ олорон биир хонтуораҕа урукку былыргы хонтуорабытыгар Михаил Капитонович Кириллинниин үлэлии олорон постоянно көрөр этим. Биһи Борокуопайбыт үс кылаас үөрэхтээх, киһи диэтэххэ тус-туспа паапкалара бэрээдэктээҕин, олус да имэрийэн-томоруйан тигэрин мас суотунан суоттуурун сөхпүтүм. Оччолорго биһи отчуттарга бу мас суоппут наһаа үчүгэй бу историческай миэбэл буолан хаалла. Ону санатар гына бу бүгүн эһиэхэ көрдөрөөрү былыргы мас суоту баҕалан олоробут. Маны кэлэр көлүөнэ ыччаттар бу суокка биһи суотчуттарбыт үлэлээн ааспыттара диye саныахтарын курдук. Оччолорго өссө биһиги хаан бастаан үлэлиирбитигэр тимир суоттуур Феликс диэн ааттаах массыына баар этэ. Ол Феликска дьэ сыыппаратын туруоран хаска хаһы туохтууру дьэ эрийэн буду эрийэн элэннэтэр этибит. Наһаа точнайдык, наһаа үчүгэйдик дэһээтэйи суотайыгар дылы таһаарар этэ. Уонна дьэ биһиги эбиини көҕүрэтиини барытын бу массыынкабытынан дьэ ол ол массыынкабытын ол Прокопайбыт биэрдэҕинэ онно суоттуур этибит. Прокопай Петрович ону туттан бүттэрбит эрэ сууйан-сотон, быылын сотон ыскаабыгар уурар идэлээх этэ. Ол кэнниттэн бу Прокопий Петрович кэнниттэн дьаһалтаҕа кини күтүөтэ Иван Егорович Иванов тутан салгыы үлэлээбитэ. Олус сэргэх, үрдүк үөрэхтээх, ким хайа иннинэ отчуотун туттаран, улууска бастыырын олус убаастыы көрөрбүт. Нэһилиэккэ баһылыктарынан Афанасий Михайлович Кириллин, Уонна Николай Афанасьевич Филиппов кэлиэхтэриттэн улахан сэргэхсийии, барыы-кэлии, үлэ-хамнас күөстүү оргуйбутунан барбыта, киһи хараҕар быраҕыллар буолбута. Мин кинилэр ыҥырылаан кэлэн үлэ үөһүгэр түспүтүм, дьаһалта табаарыска бухгалтердан үлэ барыыта бу бухгалтерия үрдүнэн бардаҕым. Уйбаан ахтар этэ, оччолорго мөлүйүөнүнэн ааҕыы баар этэ. Ол онно ааҕарга икки суоту бурдук эккэлэһиннэрэн ол онно араах ууран баран дьэ Уйбаан Дьөгүрөбүс тарда олорорун өйдүүбүн. Уйбаан Дьөгүрөбүс сүрдээх дьээбэлээх, кэпсээннээх, сүрдээх элэккэй киһи этэ уонна үлэлиир коллективин наһаа үчүгэйдик тутан-хабан, кэпсэтэн, үссэтэн, киирэр-тахсар киһиэхэ элэккэйэ уонна бэйэтэ ол бу булгааттарын таһынан, суоччутун таһынан үгүс күрэхтэһиилэргэ сылдьар этэ уонна сөбүлээн кини олус дуобатынан дьарыктаммыта. Компьютерга бу Иван Дьорович саҕана Афанасий Михайлович куораттан дьэ компьютер таһааран, ол компьютербитин булан-талан таһаарбыта диэн Уйбаанахтар Уйбааны солбуйан дьаһалтаҕа үлэни главный бухгалтердыы хаалбытым. Оччолорго бииргэ үлэлээбит кыргыттарым Людмила Егоровна Флегонтова, Матрена Петровна Кириллинаны, Ульяна Сергеевна Макаровалыын үлэлээбиппит. Уоппускаҕа бардахтарына үксүн солбуйааччы булгаахтарынан Матрена Ивановна Маркова үгүстүк солбуйааччы. Барыыга кэлиигэ отчуоттарбытыгар дьэ барыы кэлии бөҕө буолар этэ, онно салайааччыларбыт биһиэхэ постоянно массыынанан, транспорынан хааччыйалларын өйдүүбүт. Нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ отчуоттарга хоно-сүтэ барарбыт. Кэлиҥҥи сылларга оскуолаҕа Александра Васильевна Нестроева главнай бухгалтерынан оскуола оскуолаҕа көспүппүт уонна баланса баланса суот отчуот барыта оскуоланан уонна Күнчээнэ уһуйаан детсад холбоон тэрилтэ буолбуппут. Сэбиэдэссэйбит оччолорго Варвара Константиновна Еремеева үлэлиирэ. Улууспут киинигэр экономистэрбит Баягантаева, Мария Иван Ильинична Захарова, бухгалтердарбыт Галина Михайловна, Сардана Прокопьевна көмөлөһөллөрө, сүбэлииллэрэ. Любовь Петровна улуус бухгалтердарын үксүтүн үксүгэр түмэр этэ, кини профсоюз председателинэн үлэлээбитэ. Налоговойдарга Раиса Дмитриевна Шадрина, Анна Барашкова, Василий Римович Александров пенсионнайга, Варвара Спартаковна Христофорова арестаттарга, Анна Егоровна Попова уонна Варвара Петровна Пермакова Пермакова үлэлээбиттэрэ. Бириэмэтигэр отчуоту, дохуоту, дохуоту барытын отчуоттаан ыстатыйаларга туттан хамнас ыларбыт. Биир эмэ тэрилтэ отчуоккун туттарбатаххына, отчуоппутун сабан кэбиһэр этилэрэ. Уонна кыргыттарым тэбис-тэҥҥэ боччуот оҥоробута, тэҥҥэ сүүрэн-көтөн, ааҕан-суоттаан, кинилэр көмөлөрүнэн сырыттаҕым дии. Үлэлиирим тухары кыаҕым баарынан түүнү-күнүһү аахсыбакка, РКСА-ҕа Дмитрий Иванович уонна Марфа Семеновна, коммерческай бааҥҥа Зоя Николаевна Борисованы, финансовай казначейство Михаил Николаевич Мохначевскайы, Василий Васильевич Савины, Егор Евсеевич Сухариновы, Мария Петровна Петрованы, Ирина Васильевнаны, Лидия Михайловна Савиновна, Елена Дмитриевна Соловьевна, Соловьеваны уонна Семен Александрович Никоновы кытта элбэхтэ аалсыһан, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн үлэлээн кэллэхпит. Барахсаттар үтүө санаалаах дьоммутун куруутун саныыбыт, суохтуубут, махтанабыт. Биир түмүккэ кэлэн хас биирдии нэһилиэк, улуус киинэ үүнэн-сайдан, инники күөнтэн түспэтэҕэ, дууһата бухгалтердар астына саныырбыт. Бу түбүктээх үлэ кэнниттэн нэһилиэктэрбит общественнай үлэлэригэр бухгалтердар саамай активнай дьон буолан кыттан, дэгиттэр талааннаах активнай кыргыттар этибит. Олор истэриттэн волейболисткалар Людмила Флегонтова, Матрена Кириллина постоянно волейболга күрэхтэһэллэрэ, Уйбаан Дьөгүөрөспө хас субуота ахсын баран эмиэ дуобакка күрэхтэһэрэ. Ити курдук биһи үрдээх үчүгэйдик, иллээхтик, эйэлээхтик бэйэ-бэйэбитин өйөсүһэн наһаа үчүгэйдик бу дьаһалтаҕа үлэлээн кэлбиппит. Чакыр дьаһалтата үлэлиир кэмэ баһылыктар Афанасий Михайлович Кириллин, Иннокентий Афанасьевич Филиппов, Иван Васильевич Ануприев, Николай Николаевич Ефремов, Татьяна Васильевна Адамова, оскуола төрүтэтигэр Александра Васильевна Неустроева, детсад сэбиэдиссэ Варвара Константиновна Еремеева, секретардарынан Елена Егоровна Алексеева, Татьяна Андреевна Данилова, Александра Константиновна Адамова, ветеран суотчуттар Прокопий Петрович Филигонтов, Иван Егорович Иванов, Мария Ивановна Ширяева, Матрена Петровна Кириллина, бухгалтердар Флегонтова, Вера Петровна Нуприева, Ульяна Сергеевна Макарова, Елена Даниловна Васильева, Матрена Ивановна Макарова, оскуолаҕа Ульяна Сергеевна Макарова уонна Екатерина Васильевна Елисеева үлэлээбиттэрэ. Бу үлэһиттэри кытта бииргэ үлэлээн-хамсаан, биир санааҕа түмсэн, олус кыһаллан кыахтара баарынан үлэлээннэр, отчуоттааннар, Чакыр нэһилиэгэ үүнэ-сайда турарыгар бары көлөһүммүтүн тоҥон, түүннэри-күннэри үлэлээн, бу күҥҥэ диэри Чакыр дьаһалтата үлэлии турдаҕа. Онон то бу бүгүн биһиги дьэ бу дьаһалтабыт суоччуттарын бастакы дьоннорбутун, бастакы үлэлээбит дьоннорбутун ахтан-санаан аастыбыт. Тыл бэриллэр Чакыр нэһилиэгин баһылыгар Константин Иннокентьевичка. Чэ, үтүө күннэн ыҥырылаан ыччаттар, онуттан бүгүҥҥү күммүт буруйдааҕа бу буклеты хомуйан оҥорбут, оннуттан ити ахтыылары хомуйан барытын бэрээдэктээн Эдли Кристин төрөөбүт түөлбэтин суотчуттара диэн үчүгэй баҕайы буклеты оҥорбут Мария Ивановна Ширяеваҕа бу кини оҥорбут буклетын презентациялыыр, онуттан ону иһин ырытан кэпсиир, онно ахтыы оҥорор күммүтүнэн бу Мария Ивановнаҕа махтанан тураммыт бу күнүнэн ититик истинник дьаһалтаарыттан эҕэрдэ тылбытын тиэрдэбит. Онтон бу дьаһалтаҕа диэн буолбакка уусанан туох баар үлэҕэ-хамнаска урут тэрилтэҕэ үлэлиир эрдэххэ һин биир туох баар барыта хаччыттан турар. Онтон билэрбит курдук харчыны барытын учуоттаан, былааннаан, ону ааҕан, ситэрэн-хоторон, сөпкө туһанарга туох баарыгар барытыгар булгаахтардар уонна экономистэр эппиэттииллэр. Онуттан үчүгэй экономист, үчүгэй булгаахтар баар буоллаҕына, туох баар үлэҕэ, хамнаска, туох баар үлэ-хамнас ыытыытыгар сөптөөҕүн туһанар буллахха үлэ-хамнас таххыыта атын буолар. Онон оттон бу буклет таххыыта уонна бу историяҕа киирэрэ эһиилги кинигэҕэ бэлэмнэнэн бу таххыбыта сүрдээх үчүгэй. Онтон бэйэм ийэм дөллөөбүт буолан манна уруккаттан то хонтуораҕа иһин сылдьар буолар этибит. Кырдьык этэргэ диэри бу суоту дьэ талкыйа халара буолааччылар тыас-уус бөҕө буолан тугу гынабыт диэххэ диэри урут биһи кыра дьон өйдөөбөт этибит. Оттон дьэ манна кырдьык мөлүүнүн сууманы оттон дьон хамнаһын, дьон үлэтин туох баар тутуу материалларын бартан ааҕан суоттаан кэллэхтэрэ диэн. Ол билигин биһиги компьютерга киллэрэрбит курдук буолбатах. Урукку үлэ-хамнас диэн оттон бу 90 сыллартан хаҥардыы кэлбитэ. Компьютер диэн онно дьэ хаҥардыы киллэрэн бу суоту сохранение гынааһын урукку курдук биирдэ ыһыстын эрэ бартан хаҥаттан суоттаан суруйар отчуоттуур диэн курдук буолбатах. Онон бу үлэлэрин хамнастарын манна бу буклетка көрдөххө, ахтыларын да ахтахха үрдээх элбэх үлэ барбыт. Онон кырдьык ол кэмҥэ биир сыппараны сыыһа-халты хайа отчуокка отчуотун таххуа буоллаҕына эмиэ барытын хаҥаттан оҥорорун эбитэ буолуо. Алдьархайдаах үлэ буолла. Онон бу үлэлээбит дьоммутун ветеран ветеран үлэһиттэрбитин барыларын манна ахтан киллэрбиккэр бу биһиги эдэр көлүөнэҕэ тиийиэҕэ диэн эрэнэбит. Оннуттан Мария Ивановна биһиги Чакырбыт нэһилиэгэр бу маннык бу бухгалтердара буолбакка, уопсайынан культурнай да өттүгэр ити олоҥхоһуттар буклеттарын эмиэ оҥорон турар бэйэтин иһигэр. Онон көрдөрбүтэ, ону өссө улаатыннараммыт маннык толору буклет буолуо диэн эрэнэбит. Онон Мария Ивановнаҕа өссө даҕаны баҕар этибит маннык общественнай үлэнэн историяны хаҥатан, бу билигин биһи Чакырбыт нэһилиэгэр ити тоҕуһун алта сыллаах да кинигэ тахсыбыта тоҕуһун түүтэ бастакы Чакыр кинигэ тахсыбыта. Онон билигин бу саҥардаммыт Мария Егоровна автордаах эмиэ ити архыыптартан хаһан туох баарын бартан хаҥаттан сөхсүтэн эмиэ биир кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар. Оннуттан эмиэ биир улахан төһүү күүс көмө буолуо диэн эрэнэбит. Оннуттан Бу суот-учуот билигин наһаа күүһүрдэ, өссө ынырыктык күүһүрэн турар. Билигин биир копейкаҕа тиийэ федеральнай буоллун, республиканскай буоллун, муниципальнай буоллун хачча ааҕыыта сүрдээх күүстээх. Онон бу бухгалтердарга, экономистэргэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо баҕарыам этэ өссө үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиини. Онон хаамайа билигин бу биһиги дьаҥ турар кэмигэр барыгытыгар, ветераннарбытыгар, бары үлэһиттэргэ бары дьоммутугар эһэргэбитигэр доруобуйаны баҕарыам этэ. Аны этэн туран Мария Ивановнаҕа биһиги бэйэбит дьаһалтабыт аатыттан эмиэ махтал сурукпутун махтал сурукпутун убаастабыллаах Мария Ивановна эйиэхэ Чакыр суотчуттарын буклетын тиһэн таһааттарбыккынан Чакыр нэһилиэгин муниципальнай тэрили уонна олохтоох Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан итии-истиҥник махтанан тураммыт бу сэмэй подарокпытын кытта махтал урукпутун туттарабытын көҥүллээн. Чакырга иһигит таптыы сылдьан, бүгүн Чакыр диэн олох Чэ уонна манта киһи үчүгэй баайдык бары ахтыы оҥорон, бу маны туохха Инстаграмҥа, Ютубка сүрдүк сохрани гынан кэнники эдэр ыччаттарбыт көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ диэммит эрэнэн тураммыт итиэһэн сүрдүк атаарыахха диэн баҕа Тыл бэриллэр өр сылларга Күнчээни уһуйааҥҥа сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Варвара Константиновна. Аан бастакынан бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ мунньустубут. Бары чакыр олохтоохторун уонна чуолаан Мария Ивановнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх альбом тахсыбыт презентациятын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Манна аны чакырбыт сүрдээх киэҥ историялаах. Биһиги чакырбыт өссө аата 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 ааттанара бу Эрилик Эристиин Степан Семен Степанович Яковлев аатынан биһиги олоробут. Онно сүрдээх элбэх да кинигэ биирдиилээн дьонунан таҕыста уонна өссө биир улахан уопсай кинигэ таххаары бэлэмнэнэ сылдьар. Ону таһынан бу биһи бэйэбит чакырбыт дьонноро историяны хаҥатан, кинигэҕэ ханнык эрэ өрүтүн сатаан ханныбакка хаалбыт дьонноро аатырар ырыатынан, олоҥхоһутунан, суотчутунан, кладовщигынан бу историяҕа киллэрэн эрэллэрэ наһаа махталлаах. Ол курдук бүгүҥҥү күннээҕи тэрээһиҥҥэ мин бу Мария Ивановнаҕа биһи аҕабыт аата ааттанан манна уон сыл уон үс сыл үлэлээбитин бу сурукка бичиккэ киирэн хаалар хаалларан эрэриттэн наһаа улаханнык махтанан үөрэн-көтөн туран бары тэрээһини барытыгар дьэ активно кыттабын уонна эҕэрдэлиибин. Мин заведующай буолан үлэлээн ааспыппар ааманнай манна Бойдоон диэн Буокай диэн ааттыыр бэйэм аймаҕым, абаҕам Левантов Петр Прокопий Петрович үлэлиир этэ. Хара маҥнайгыттан истэрбинэн да олус аһары принципиальнай, наһаа кытаанах бу тэрилтэтин биир кэпиэйкэтин туһугар кини туруулаһан туран үлэлиир киһинэн саныыбын. Онтон биллэн туран кини ол оннук бүһүппүтүн-аспытын бэркэ дьаһайан мин амманнай үлэлии киирээт сүрдээх элбэх маҥнайгы дьаһалга сүрдээх элбэх мебель буолан куораты куоратынан эргийэн үп-ас харчы булбутум онно биллэн туран кини дьыалаларын оҥостубут туохтаах Харчылаабыт үптээбит буолуохтаах. Онтон кини кэнниттэн кини күтүөтэ Иван Егорович Иванов кэлэн үлэлээбитэ. Ол үрдүк киһи адьас оһуобай атын этэ. Кини оҥорор туга наһаа бырыынчыга суох барыта орун оннугар түбэһэр суота. Кини мин көрдөхпүнэ үксүн бильярдыыр, саахыматтыы сылдьар буолар. Оччото, оччуота үлэтэ барыта түмүктэнэн. Үрдээх күүстээхтик кини үлэлээбитэ уонна грамотнай этэ эмиэ биһиги детсадпыт байарыгар сүрдээхтик көмөлөспүтэ. Онтон биһиги били Кэпри туох буолбуппутуй? Табаарыстыба арендаҕа. Арендаҕа баран хааламмыт онно дьэ биһигитини түмэн бу ыҥырыллан кэлэн Мария Ивановнаны уруккаттан да билэр этим. Ол кэлэн дьэ туох баар детсадтары, туох баар тэрилтэлэри хоппуо бүтүннүүтүн билэн ити уонча сыл кини кытта бииргэ алтыһан дьэ үлэлээн кэлбиппит. Кини уһун баҕатык үлэлээбитэ. Аны мин өйдүүбүн, кини үлэлиирин саҕана сыллааҕы отчуот буолаары гыннара дьэ манна түүннэри даҕаны бухгалтерия киирээччибит туох эрэ балансабыт табыллыбакка ону дьэ көрдөөн үлэлээн-хамнаан төһөрү-өһөккө ыйан-кэрдэн барытын отчуоттаан ааһан испиппит. Кини кэнниттэн Матрена Петровнаны өйдүүбүн дии. Матрена Петровна тутаахалбыт курдук этэ, били оскуола туспа барбыппыт. Ол кэнниттэн сотору-сотору уларыйан, үрдээх элбэх кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Ульяна Васильевна, Полина Николаевна, бу кэлин Екатерина Васильевна, Титова Анна, Айталина Васильевна тете хорохтон ааттаабытым буолла элбэх кыргыттар кытта үлэлээн барыта орун оннугар. Аны Дешковская Наталья Сергеевна диэн ордук бэлиэтиэхпин баҕарабын самый точный, самый грамотный кини үлэлээн ааспыта кини кэмигэр биһи үрдээх бэркэ биир даҕаны боппуруоһу оһох сылбытын түбэктибит. Уонна манна бэйэбит кыргыттарбытыгар итинник оннук үлэлээн ааспыккытыгар махтанабыт биллэн туран бухгалтер үлэтиттэн тэрилтэ техническэй материально-техническэй базата даҕаны аны үлэһиттэр хамнастара үптэрэ-астара даҕаны үрдэ улахан тутулуктааҕын билбит. Ону кэлин үчүгэйдик үпсэһэн кэлин бандахаттан үбү-харчыны оҥорор, булар-талар сүрдээх күүстээх даҕаны бухгалтердар баар буолаллар эбит. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ ити эмиэ күн аайы рекламаламмат үлэһиттэр, били суотчуттар, бухгалтердар, кассирдар маннык улахан экраҥҥа таххан эрэллэриттэн дьэ мин биир бэйэм үөрэбин. Ахтыы тыл бэриллэр Ирина Николаевна. Бу биһи хаһына аан бастаан ол кэлэр үлэлиирбэр 76-78 сыллаах үлэлиирбэр биһиэхэ бу эһиэхэ билиһиннэртэхэ Ирина Николаевна бу Филиппова үлэлии кэлбитэ. Оччолорго Борокубуй Бөтүрүөбүс туһунан бэйэтин санаатын, унахтыытын кылгас соҕустук кэпсииригэр. Мин Одьулууҥҥа үөрэммитим Туоһайдааллаахха. Онтон үөрэхпин бүтэрэн манна кэлбиппэр уонна Мария Ивановна үлэлии кэлбит этэ. Уонна онно кинилиин үчүгэй баҕата үлэлээбиппит. Хонтуора иһигэр олох барыта туох да бэрээдэк, чаһыыбытын тутуһан, онно ким Михаил, Кириллин Михаил Капитанович үлэлиир этэ. Онно үчүгэй баҕата бары үлэлээн. Э 9 сыллаахха оҕолономмун, онон бүтэн хаалбытым. Онтон онно сыл курдук олорон бараммын аны иккистээн эмиэ ол үлэлиир бастакы үлэлээбитим Мария кэнниттэн ким кэлбитэ. Иванова Мария кэлэн эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Онно Мариялыын кылгас баҕата үлэлээбиппит. Ол кэнниттэн мин ол оҕолонон олорон хаалбытым. Ол олорон бараммын иккистээн үлэлии киирбитим. Ол киирбиппэр Прокопий Петровичка үлэлээбитим. Онно кассирдаабытым. Онно барыта чөп, үчүгэй баҕатык үлэлэтэн, олох чаһыыбытын тутуһан, үчүгэй баҕата үлэлээн, Прокопий Петрович туох да суотчута үчүгэйэ сүрдээх этэ. Барыта чөп кистэлэҥ, батын тугун наһаа үчүгэйдик оҥорорун наһаа бэккиһиибин. Били ыйдааҕы тугун бартын эмэрийэн, олох кумааҕытын барыта Маны хороҕо бүк тутуллар эбит. Онно тоҕо мирэйэ буоллай диирим. Онтута оло барыта манны көннөрөн, наһаа үчүгэйдик оҥорор этэ. Туох да онно оҥорон ровно мастаах иһин үчүгэй баайы. Аны ол бүтэһигин диги туох эрэ сыыһа буолла барыта хостуур. Дьэ хостоон ма аны иккистээн хайаан оннук үчүгэй баҕата үлэлиир этибит. Уонна дьиҥинэн аны да суотчут диэн үчүгэй баҕайы киһи үлэлиир буоллаан диэммин онтон били элбэх оҕолоох буоламмын үлэлээн онон бүтэн хаалбытым. Онон билиҥҥи уһуоччута киэнэ өссө ынырык буолла барыта компьютер үөдээн. Биһи оччолорго компьютер диэни билбэппит. Онон үчүгэй баҕайытык эдэр дьоннор үлэлээтинэр-хамнаатынар. Эдэр эрдэхпинэ үлэлиир кэммитигэр Прокопий Петрович кырдьык киһи хараҕа быраҕыллар, алдьархай точнай, Сарсыарда бириэмэтигэр кэлэн, киэһэ оруобуна чаһыыта туола олох мэктиэтэ өкүйдэтэ тиийэ аҕар этэ, олох точно бу хонтуораттан таххар этэ. Ону былыргы хонтуораттан бары өйдүүр инигит хаамай түгэҕэр баар буолар этэ, ол онно. Уонна хаама толлор киһи Михаил Хапытович Кириллин этэ. Иккиэннэрэ киирэн дьэ бу Ирина биһиэхэ туома диэн сорудах биэрдэр эрэ. Эталон гааны дьол таһааран, перекиспа суоттаан баран, аны ону Шебаты лиска уһуруйабыт. Ама Михаил Петрович Хапытаас маннык гынан гына гына көрдөҕүнэ өрө өп буолан куттанар куттанар аҕай этибит. Түүн киэһэ 11-тэн киэһэ күнүскү үлэлээбит үлэбин мин хаттаан хоруйар этим. Михаил Хапытынович буочарыгар майгынната майгынната да хаттан миэнэ майгынныай буочарым мөлтөх бөҕө этэ буоллаҕа дии. Дьэ онтон ити курдук биһи бу дьаһалта саамай Убаастанар кырдьаҕас бу Прокопий Петрович элбэх оҕолордоох, сиэннэрдээх, бэйэтин кэмигэр үс кылаас үөрэхтээх киһиэхэ наһаа улахан правительственнай отчуотугар үчүгэйини правительственнай почетнай грамоталардаах. Ону ити эһиэхэ кэпсээн ааһыахпытын баҕарабыт. Онтон кинини кини үрдээх бириэмэтигэр олох үлэлээн бүппүтэ, пенсия тахсан күтүөппэр олох биэрэбин диэн. Онтон Иван Дьөгүрэбис кэлбитэ, ол эдэр киһи туох да олох хаҥаран-иҥэрэн кэпсээнэ-ипсээнэ наһаа үчүгэй этэ, сэргэх баҕайы этэ, били көстүү күнүн ахтарын курдук билиардыыра да, хааматтыыра да, үлэлиирэ да тэбис-тэҥ этэ. Ол сылдьан кини Бу ахтыытыттан көрдөххө, улууска коллективынан, бухгалтериянан бастаан турардаахтар эбит. Онон дьэ Уйбаан Юрьевич сүрдээх күүстээх, билиилээх, үрдүк үөрэхтээх экономиһэ олох чопчу биллэр этэ. Наһаа үчүгэй эти туохтаах уонна элэккэй баҕайы этэ. Онно бииргэ үлэлээбит билигин Елена Даниловна Васильева бииргэ үлэлээбиттэр Иван Дьөгүрэбич саҕана. Ону үчүгэй баатык эмиэ ахтыы оҥороҥҥун дьэ биһиэхэ эмиэ билиһиннэрэргэ баҕарабыт. Иккис улахан Соччуппут Иван Дьөгүрэбис туһунан. Чэ, бастатан туран мин Мария Ивановнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Мин короче бухгалтер идэлээхпин вообще умнан да бара сылдьар этим. Үллэбит эбэт буолан арай биир күн эрийэр уонна миэхэ ахтыыта уруйдуйбута. Оннук идэлээх этим дуу диэхпин Мин 1986 аллаахха Омскайдааҕы тутуу строительнай техникуму бүтэрбитим. Бухгалтер идэтин, идэтин бүтэрэн бараммын, манна 1993 сылга кийиит буолан кэлбитим. Кийиит буолан кэлбиппэр бастаан кимҥэ үлэҕэ киирбитим. Уйбаан Дьөгүрүскэ. Кийиит буолан кэлбитим, онно Уйбаан Дьөгүрүс эн бу бухгалтер идэлээх буолан бараҥҥын туох сылдьан да үлэҕэ киир диэбитэ. Аны разве үлэҕэ киир ыҥырыламмын үлэлии киирбитим. Аты мин баан Дьөгүрүстиин наһаа уһуннук үллээбэтим, икки сыл курдук үллээбитим. Уйбаан Дьөгүрүс ынырык бэйэтин үлэтигэр бэриниилээх, эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх этэ. Мин балана били киирэрбэр ЖКХ-ҕа кассир бухгалтерынан киирбитим. Кассир бухгалтердыыр этим иккиэн мин туохтан көрдөххө иккиэн тус-туспа тэрилтэлэр курдук этик буолла дии мин тугум Чурапчыга баар этэ тэрилтэ. Оттон наар ол дьиэбэр это наар Уйбаан Дьөгүөрэбис миигин бэйэтигэр міне кинилэргэ эмиэ көмөлөһөбүн, кинилэр миэхэ эмиэ көмөлөһөн, бары бэйэ-бэйэбитигэр постоянно көмөлөсүһэр этибит. Үлэлээбит кэннэ сүрдээх үчүгэйдик саныыбын. Биир олох биир улахан коллектив курдук үлэлиир этибит. Миигин кытта онно Людмила Егоровна, Татьяна Андреевна, Елена Егоровна Елена Егоровна. Елена Егоровна иҥ буолан үлэлээппит. Туох курдук. Аны туох баар ыытыллар. Туох баар ыытыллар бары дьаһалларга барытыгар көхтөөхтүк кыттан иһэр этибит. Ол иһин мин холобур Уйбаан Дьөгүөрүһү олох наставнигым буолан олох киниэхэ да улаханнык махтанабын. Бастакы хардыылары оҥоробор эт маны үлэһит буоларбар манна кэлэн үлэлиирбэр кини миэхэ улахан инники суолу арыйбыта. Онтон ол ШКХ-ҕа үлэлии сылдьаммыт реорганизация буолан хаалбыта, онон урайан хаалбыт. Сөпкө махтал. Дьэ курдук иккис улахан булгаатарбыт Иван Дьөгүрөбүс бэйэтин тугун туруоруммут сыалын-соругун сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн Пенсия таххан икки сыл иннинэ урукку сокуоҥҥа олоҕуран төбөм наһаа ыалдьар давлениелаахпын диэн үлэтин миэхэ туттарбыта. Дьэ биһи үлэлиир кэммитэ, дьаһалта үлэлиир кэммитэ сүрдээх сүрдээх эйэлээхтик бу кыргыттар бары түмсэммит, то бар үлэҕэ-хамнаска, спортивнай, культурнай мероприятиега сүрдээх сэмэйдик кыттар этибит. Онтон мин кэннибиттэн главнай бухгалтерынан Кириллина Матрена Петровна үлэлээбитэ. Дьон ол кэнниттэн Матрена Петровна хас да сыл үлэлээтэ. Особо Чакырга сүүрбэччэ сыл үлэлээбититтэн 15 сылла главный булгас, уонча сыл главный булгастан үлэлээбит эбит. Бу ахтыыны суруйан көрө олордоххо. Онтон Матрена Петровна кэнниттэн дьэ сүрдээх элбэх уларыйыылар Сылын аайы үчүгэй баайы арааһынай кыргыттар кэлэннэр дьэ манна кэлимистээн, булгаахтардаан бары үлэлээн ааспыттара. Дьону эдэр дьоннор сүрдээх үчүгэйдик кэскиллээхтик үлэлээн биирдии-иккилии сыл дуогабардаһан, олортон саамай үчүгэйдик чөйдөөн хаалбыппыт бэйэбит кыыспытын Анна кими Анна Викторовнаны этиэххэ наада. Уонна Надежда Михайлова сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ, Виктория Павловна Тигирдудя дьаһалта үлэтигэр үлэлээн кэлбиттэрэ. Тыл бэриллэр билигин үлэлии сылдьар экономистка Лев Александровичка. Мин Надежда Лев Александрович үөрэммитим ИФК бүтэрбитим уон аҕыс сылга. Онно үлэлээбитим биир сыл буолла. Дальше дальше үлэлээн иһэн опыттара Сүүс специалист буолуо Яна Билигин бу күҥҥэ үлэлии сылдьар эдэр исписэлииспит наһаа үчүгэйдик эрэннэриилээх, инникилээх, кэскиллээх, сүрдээх үчүгэй тыл эппитигэр махтаныаххайын манна олорбуттар. Тылы биэрэбит Чакыр нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытыгар Иван Николаевичка. Чуолаан бу чакыр туһунан кэпсиирдии бастаан бастаан бу Мария Ивановна олох таһаадырык ыксаллаах кэмгэ кэлбитэ эһэ биэхэ Орода дьиэ малааһына аны баһылыкка холбуйа сылдьабын онно Мария Ивановна ахтыыта хоруйда ахтыыта хоруйда ахтыыта хоруйда Айка оннук диэн баран биэрбитим отука булаары бу альбомун таһаттарар эбит сэ. Дьигинэн еще бай альбом баһаа көрдөҕүн диһэ. Бэйбэрэ хирэби билэбин булла диһэ. Тугу хуруйа биэбиппит эрэ. Аты чакырга мин аан бастаан бу эрлик эристе холкоһу кытта договордаах үөрэнэ барбытым. Ол иһин боллаҕына манна производственнай практикаларбын чакырга барбытым. Оччолорго эрлик эристин соккоһу кытта договордаатым, онтон арендный предприятие оптон. Биһи аҕана боллаҕына практикалар үрдээх уһун буолаллар этэ. Төрдүс курска түөрт ый практикаламмытым манна, онтон бэһис курска тоҕус ый практикаламмытым. Считай, ылыһа почти Ол иһин баллаана ити производственнай өттө маннык туох өттүн ирдииллэр этэ. Практическай үлэ. Ол иһин почти үлэһит кутуһуттаам диэт та. Ону Мария Ивановналаах табаарыстыбаҕа ити эрлик ол билиҥҥи урукку бэтэринэрийэ диэбит курдук онно үлэлээбиппит. Ону этэргэ Бу уотта хаалаабытым мин эмиэ талар былыргы эбиппин дии диибин Аны бу уот таах тасырхаан олорор этэ буоллаҕына былыргы туох диэни булбутум. Туора справочник бухгалтера диэн. Сыр биэ хэттэ Ол справочник бухгалтера диэни оны бэйэм үөрэппитим. Бу буокка оказывается түҥэтэр эбиккин онно төгүллүүр эбиккин сэ. Ону ковордаабыты ковордары сөбүллэр булла дии. Оны төгүллүүргэ түҥэтэргэ үөрэммитим бэйэм. Бэйэм бэйэбэр диэммин. Ол практикаҕа сылдьармын. Аны үчүгэйдик түҥэтэр төгүллүү буолтум билин хатан түҥэппэппин ата эбэрин эбэбин. Төгүллүүр түҥэтэр этим суокка. Онтон маннык машинкалар бааллар диги. Поручение охсоҕун. Хетте экземпляр. Табаан ыдьа хайан даҕаны бүтэһик экземплярга көстүөхтээх диэн. Аны сводный диэн баар диэт да сводный поручение диэн. Онно кыракый поручениелар баалар. Кыракый поручение сейчас охсоон, да сводная охсордор булааны. Дет тугу били внебюджетный фонданы барты пенсионные, состава, места барты охсоон. Ону барты биир А4 галатар булла ди. Аны хетте экземплярда, аны барты көстөхтө, аны киске хайдахы иди көстөр. Табардык тасыркатан, ыныр шедди тахардым же бидде да хыспатым. Ыныртык үөрдүм. Оны же маннык араартаатым, тохтордум экземплярдарды. Хэттис экземплярым копиркам бүк диэн хабыцы таҥар муннуга. Хаалта сэтэ даҕаны. Көстүөт аны хэтти комбааныларбыт да. Комбаанылар аны хайаата ылбат. Быллади ол порченин хин бир ылбат. Эми хаптан сэтте маттан кутур диэки Аны либеджер хавай тарбаа Күскэ оҕустахха идэ хайырала табан чэрдиэр дылы хаайыланна. Хэттис экземплярга көстөр, бастакы маалы тэстэллэр, бүтэһик маалы тэстэллэр. Уну ола былыргы туохха ити комбайн ону хамнас кэлбэт ити. Хамнас соҕота, ну бите Мария Ивановна инде да хамнас ылаар такылбыт дие. Ону уоһуппут ылбата. Икки така прощение охсорно бүгүн ылыахтаахпыт. Ылаҥардаах хамнас ылыахтаах. Уоппу хайахсыттарга испиэн заказтаахпын диэн биһини батараар батараар диэн сакаастаһыы бөҕөтө. Эрдэттэн бүппүтэ. Аа, таххан онно туоху турдубут. Уоппу барда, биһини ылбата. Бүттүбүт онон хамнастана. Жди полгода. Ол бидде хамнасылаарга муппутун. Онто бидде наһаты 31 декабря аллыбыт. Хамнаспыта. 31 июля күнэ киэһэ мантан дьэ комбайн хабылларар туохпутун ааҕан, хаччыбытын ааҕан хастым хаччы аны маннык хаччы хаччы биигиден ааҕан аны ааҕан массыынка да суох оннук дьэ ааҕаммыт ыллыбыт аны халбаһылаахпыт хараҕа халбаһынан диэн нэһилиэк барыта хамнаһа оҕолоро биһи буоллаҕына ол биһи ол хамнастаах кууллаах мөһөччүктээх уонна халбаһалаах дьоннор кэлэ иликпит сэ Аны кэллибит тоҕуһун түөртүү көрсөбүт тоҕуһун үһү көрсөбүт. Кэллибит уже үлэ чааһа бүттэ дьэ халлаан хараҥарда биһи манна айаннаан кэлиэхтиир. Уже хаҥа дьыл буолла. Инньэ гына ол халбаһабыт даҕаны түгэтиллибэтэ халбаспыт да түгэтиллибэтэ. Анда түүнү быһа харта эдэр буоллаҕым дии практикалана сылдьар киһи. Түүнү быһа дискотека диэн курдук сарсыарда туран хамнаспыт түгэтиэхтээхпин. Халбаһабыт диэн курдук Да, дьэ сарсыарда ол хамнаһы түгэттим. Аны копейка, копейкалаах эрийдээх бай хастыҥ копейкалаах. Аа, наа эрийдээх ини. Аны халбаһалаах диэн Кыз халбаһы ураалата халбааты халаты калантаҕа ол туга кырдьастыы дии халаатахта Наа шейдик аны бары үөрүү көтүү баҕата бары халбаһы куһа дьигде хаҕа дьикке кэлбите була сише булуктааты була халбаһалаах хаҕа дьылы көсүөхтааты Инньэ гынан хойутаан хаалбыта ол холбоһугар. Оннук оттон үөрэхпин бүтэрэн кэлэн баран 94 сыллаахха онно тоҕон ол ол аҕыйах иһигэр дьоннорум истэ хааттабаппын кэллэһиттэр. Аны сүрдэ олорбуттара ээ. Мин онно практикалары ааһа тигинэччи үлэлии олорбуттара. Онно икки ый баран диплом суруйан кэлиэхпэр дьонум эмиэ была баайдарын үллэстээччитэ диэн Онтон Кэлэн манна били бүтэһик отчуоттарга диэн табаарыстыбаҕа үлэлээбитим экономиһинэн. Уонна ити туохха ЖКХ-ҕа кассир буҕаалтыр диэн бараары диэн да ол онно ону ОПТК-ҕа ити кинэ ОПТК-ҕа үлэлиир эбиттэр ди. Ол онно үлэлээбитим уонна буоллаҕына основы рыночной экономики оскуолаҕа чаас диэбитим. Үс үлэлээбитим. Онно биир сыл үлэлээн баран барбытым. Аны Мария Ивановна бу тугу суруйтарар инни диэн дьаһалтаах сыл үлэлээбитин диэн сыл үлэлээбитин диэн. Ол биригээгэ биир диир. Хаста да кэлэр ыйыттым. Үлэлии олорон батахтан. Ээ кычык таҕды үлэлии олорон. Биир сыл буолуоҕай диир. Биир сыл үлэлээбитин урукку да хаалыыбыт. Тука буоллаҕына кычык таҕды диye курдук билиинэн үлэлии олорор эбиппит. Уже 5 сыл. Хата ол биир сыл үлэлээн бараннар налоговойга, статистикаҕа уонна докумуоннар чопчуга финансовай структураларга үлэлээбиппит. Уонна Чакырга төннөн кэлэн мин бу экономистээбиттим. Лаҕар экономистээн баран билигин даҕаны иһин биир финансовай уонна юридическай тутан олоробут. Оннуттан бу алтын үлэтэ экономист үлэтэ диэн. Ото баалтыр экономист диэн бу баар оҥорор. Оттон баалтыр диэн була баары отчуттуур диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына Лёва олох бугунур аай Түүннэри олороҕуна да. Оны хаамай куһаҕаны өссө урут 31 кэрэ үлэлиир этибит. Уонна Ола бүтэһигэр тыла хаҥа дьыгылла хаҥа тылы мытта баһа көрөбүн ол иһин. Ол бүтэр. Куһаан. Онтон ыһыаҕа эмиэ бааһа көрөбүн. Полугодие полугодие бүтэр. Эн ол туохха ыалдьыбаккын 12 жыл иһин биир ол туоххун таһаарар. Онтон аны бүттэ даҕаны эн икки күн оны ити хымыйа уон күннэр бааллар дии Ол иһин биир эн годовой отчуттан күннэр. Тиэргиллэри биэ баар Онна ыһыах бүттэҕинэ буолла полугодие буолар. Ыһыах уонна хаҥа дьыл буолар да олох алаа көрүннэ. Сыл уонна сыл аҕаара түбүктэнэрин иһин. Оннук уонна баалтар экономист үлэтэ кини ким даҕаны көрбөт үлэтэ бу маннык бойцы невидимого фронта диэн ханна ханна да көстүбэккин онно олоро да бэйэ кыттараан кытта бэйэ олорон диэн оччото таастааны бэйэлэри үөрэҕин ким да үөрбэт ким да ытыс таһыммат диэн ким да ытыс таһыммат ким да үөрбэт этэгэ туга оһох ну көстүбэт буолан благодарная оһох ким даҕаны туохтаҕы заслугата да туга да оһох наҕараадата оһох үлэлээ үлэлээ профессия тахааны битян үтүөлээх учуутал да тохтолбаккын быраас туохту буолбаккын Маннык аҕыннахтарына баһыыба. Инник аҕыннахха баһыыба ол иһин буолла бу Мария Ивановна үчүгэй тугу хайаан бу урукку дьоммуту эргэбити санатар. Ото бу Михаил Капитонович уонна Прокопий Петрович мин олох соседтарым. Кыра эрдэхпиттэн билигин кини дьиэлэригэр даҕаны, үлэлэригэр даҕаны оннук хомуллуулаахтар, дьиэлэрэ, уһаайбалара даҕаны туохтара барыта эмиэ барытын бириэдик буолар дьоннор диэнэ. Ону били үлэ чааһын иһин тутуһуу иһин боппуруостара эмиэ оннуктар. Биһи Михаил дьэ Михача хортуоска толордун эрэр, оҕото хортуоска олордута буолбут. Михача хотонун баан эрэр, оҕото хотонун буолбут диэбит. Барыкопай хаарын түһэрээччир, оҕото хаар түһэрээччир диэбит. Аһаҕа да кэтэ хоо иккиэн аккуратно олохтохторо барта. Ону маны ыларсайын киирдэххинэ барта бэлээтик олох. По полочкам диэн курдук. Оннук бээлэрэ хуот учуот дьоно буоланнар оннук били туох хомуллуулаах, үлэлэхтээх бай буолууга араас идэлэрэ хайыыр баһылаах курдук. Ол Мария Ивановнаҕа маннык өссө халкы үлэҕин салкыыргар, оннуттан бу үйэтиппиккэ наһаа үчүгэй, оннуттан бу альбоммун билик көрүөҕүм. Оннуттан үчүгэйдик көрөн, кырдьык бу история, оннуттан урукку дьоммутун ахтан санаан билигин кырдьык этэргэ компьютер компьютер суох этэ буоллаа калькулятор да суох этэ. Мария Ивановна электроника диэн кини главбух буолан электроника диэн уокка холбонор маннык калькулятордаах Биола рядовойдар калькулятор болсун сонно уласыр хаты диэккин Онтон дьэ ити солнечнай батарейкалаах ситизеннэр иин кэлэннэр, онтон дьэ компьютердар кэлэннэр. Онон билигин үйэ хайдаай даҕаны билигин чэпчэки диэхпин эмиэ таллаах курдук билигин зато программа наһаа элбээтэ. Холобура, наһаа элбэх программа наһаа элбэх отчет барыта электроннай. Аны урут холобура ол эрчийиэҕин оҕустаххына эмиэ үчүгэй курдук от илиигин ыйартыннар да гынаҕына бүтэрэ буолан. Били мала ити программа хаалыгын бу сайтка таһааран, ол токуга биир бырананар элбэхигэ хаалыгын. Мария Ивановнаҕа өссө маннык халкы үйэтитиинэн дьарыгыраргар, доруобай буолаҥҥын, этэҥҥэ сылдьан, бу үлэни быллаанатта кырдьык ити финансовай система киэнэ таххыбыта, ол кинигэни хаҥардыы буолуохтаах, онно ол онно өссө өссө көтөҕөн манна өссө эбии киирэр буоллаҕына эбии киллэттэрэн ол кинигэҕэ биһи дьоммут эмиэ Чакыр нэһилиэгин сылдьыттара бары киирэллэригэр үлэлэһэргэр ол айар үлэҕэр ситиһиини уонна доруобуйаны дьолу-соргуну Дьэ бу курдук биһиги дьаһалтабыт дьаһалтабытыгар сүрдээх үчүгэй араас билиилээх, көрүүлээх, истиилээх дьону-сэргэни кытта постоянно кэпсэтэр, ипсэтэр. Ити биһиги Прокопий Петровичпытын, Уйбаан Дьөгүөрүспүтүн наа курутун бу саныы сылдьабыт. Уонна сүө баар кинилэр курдук аккуратнай, кинилэр буочардарын курдук сүө буочардаах, үрдээҕин ирдэбиллээх, чаһыыны тутуһар, түүнү-күнүһү аахсыбакка бу Бу сүрдэ элбэх сыраны ылар нэһилиэк отчуотун барытын оҥорор дьоннорго сүрдэ ыарахан үлэ диэн этэбит. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Афанасий Васильевичка. Здраволорут. Дьэ бу инник булгахтар киргени диэн киһи оруолун толорбут киһи мин баар. Туохтан ырыкта дьаабы дьиэлээх дьиэлээх туйе дьиэтэ суох курдук. Дьиэтэ суох дьиэ мин дьиэлээх курдук. Биирдэ мэрэ дьэ бу хаамай кыһыыта сүбэ түөттээх диэн отчут баар этэ. Дэриэбинэн дэриэбинэн ыйы-ыйынан бырааллар. Онтон годовойга вообще даҕаны эн кинигэ кыаммаккын бэйэм бэйэр ону уолаттарбыт кытта бэйэбит дьоно этиһэн охсубат күн бүгүнүгэр дылы кэллибит. Онно Васяна булгахтар үлэтэ ити чэпчэки таах Ийэ олорон эрэ үлэлии киллэр да ким билэр да. Аны ол бу киирэн Чурапчыга десем мин попар буоламмын бу кэргэммин кини инниттэн ол туоха Чурапчыга сотору-сотору тахсан таксилаабыт кинини наар ол манаан хайаан аны орохтор ол бу кэнники Вообще администрация хоп-правду, туох хоп-правду иһин администрация үлэһитэ иһин дии. Таба буола тулу иһин дьааны матыынан администрация туун барытын илэ туохтаан. Уонна ол аны отчуотун иһин бүппүтүк кэннэ аны кэнсиэрдэр биэрэннэр оннуктар манныктар фестиваллар иһин тиийэ кэлэллэр. Дьон аас иккиэн көхтөөхпүт оны иккиэн оҕолорбутун тэһибиһэ тулааттыы сиддин дьэмиһэ. Эбэ эһэ диэн олор бүппэккэ улааппыт оҕолор. Диэн бастаан кырдьык-хордьук сүһү ас бу паай үллэстиитэ сүһү тиксибитигэр онно ону туохтан хотон оҥостон ииннэ кырдьык-хордьук дьабыттар аҕыйах сыл туппуппут гынан баран кэбис бу сүөһүлэрбитин бэйэбитинээҕи сордоон эрэбит аны ити киһини көрдөһөн аны оҕолорбутун онно хото көрдөрөн иннэн дьаннык ол быһыгар аны мин ол мээнэ сүүдүк бэрээдэктээх да диэн баар этэ арааны сылларынныктан манныктар баар буоланнар ол аны бу кэнники аны атаҕа кырдьык ыарахан олоҕу эн олорон ааспыт эбит итирик дьээдьэ аны ол үлэтэ аны түүннэри күнүстэри оҕолоро мискиилэрэ маскыйлара дьэ бу кини киһи киһи өйдөннөҕүнэ туолар дьэ оннук эмиэ ол гына тэһин кэргэммин өйөөн баччааҥҥа этин хаан баччааҥҥа тэһин түтүнчэ хал булгаахтардаата ханна барабыттаҕына барыта булгаахтар Эн элбэх илин аһарыттыы тоннуллаҕар аайы барыта аны актыбыыстабыт тиһиктээх спорт өттүн буллум туохта культура да өттүн чэ культура өттүгэр охтор эбит. Оҕолорбут эмиэ оннуктар быһаллар. Кытталлар онон наһаа куһаҕаннык олорботубут диэн бэйэбитигэр бэринэбин ону дьэ бу саам тухары Хомуһунан эрэ хайыы ол быһаарыыны туу кэйэн билбэппин. Аҕатынан кэргэммин уонна эйманым тиийэнэ хомус тыаһынан ардыйбын. Саамай дьэ бу Чакыр нэһилиэгэр эмиэ биир улахан тэрилтэлээх оччолорго Эрили Кэристин холкуос, сопхуос эрдэхпитинэ үлэлээн ааспыт эмиэ суотчуттарбытын бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ ахтан санаан ааһыахпытын баҕарабыт. Биһиги туохха нэһилиэкпит историятын кэпсиир үйэлээх кинигэ тахсыыта тыа хаһаайыстыбата суот-учуот үлэтигэр үлэлээн ааспыт дьоммутун, наставниктарбытын ахтан санаан кинигэҕэ киллэртэрибит. 1990 сыллаахха мин Чакыр нэһилиэгэр үлэлии кэлэн баран, нэһилиэк кырдьаҕас олохтооҕуттан Афанасьев Николай Константиновичтан суотчутунан үлэлээбиттэр тустарынан ыйыталаспытым. Онно биһи Ньукулайбыт кэпсиир. Молотов, Яковлев, Правда, Эрили Кэристиин аатынан холкуоска, сопхуоска маннык дьоннор үлэлээн ааспыттар эбит диэн ахтыы оҥорбута. 1931 сыллаах сыллаахха Яковлев колхозтан Филиппов Егор Михайлович Второй, Филиппов Дмитрий Михайлович, Филиппов Николай Семенович үлэлээбиттэр. Онтон 35 сыллаахтан Молотов Правда Эрили Христиан аатынан холкуоска маннык суотчуттар эмиэ үлэлээбиттэр. 35 сылтан 38 сылга дылы Тарасов Моисей Егорович, 39 сылтан 40 сылга дылы Данилов Роман Петрович, 41-42 сылларга Карпов Павел Дмитриевич, 45-46 Кириллин Михаил Капитонович, 47-48 сылларга Адамов Петр Егорович, 48 сылларга Гурьев Баһылай Николаевич, 65-70 сылларга Филиппова Гафья Афанасьевна, Еремеев Константин Егорович, 71-76 сыллаахха Кириллин Михаил Капитонович, Филиппова Агафья Афанасьевна уонна мин үлэлээбиппит. 76-78 сылларга Мин миир кытта Ирина Николаевна уонна Кириллина Софронова Матрена Николаевна диэн үлэлээбиттэрэ. 78-79 сыл Иванова Мария Егоровна, Филиппа Ирина Николаевна уонна Фекла Васильевна Флегонтова үлэлээбит. 79-тан 85 сылга Захарова Матрена Афанасьевна Яковлева Василиса Николаевна үлэлээбиттэр. 85-87 сыллаахха Иванова Мария Егоровна уонна Фекла Васильевна. Оттон 1990 сыллаахха уон сыллаахха балаҕан ыйын 10 күнүттэн 1994 сыллаахха маай 16 чыһылатыгар дылы Ширяева, Флегонтова, Маркова үлэлээн кэлбиппит. Дьэ бу биһи ыам ыйын 1994 сыллаахха ыам ыйын 17 күнүттэн бааһына хаһаайыстыбалар тэриллибиттэр, сорох хаһаайыстыбалар чааһынайга хаалбыттара, Чакыр ОСПХ диэн тэриллибитэ. Ити сылтан ыла биһиги Эрилик сопхуоспут паай үллэстэн бары тус-туһунан туохха хаһаайыстыбаннай коллективтарга арахсыбыттара. Ол кэмнэргэ сүрдээх улахан бу отделениета уонна туһунан табаарыска буолан ити кэлэн Никита Афанасьевич Филиппов уонна Афанасий Михайлович Кириллин сүрдээх үчүгэйдик кэлэннэр сопхуос самай главнай исписэлиистэрэ кэлэн манна тоҕо көтөн улаханнык күүстээхтик туох баар санаан батын ылынан улахан тэрилтэлэри кытта шефтэһэн үрдүк ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Уонна бу үлэлиир кэммэр мин бэйэм үлэлээбит кэммин өйдүүбүн. Миигин кытта бу Фекла Васильевна Лебедева сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Үлэтин ыстааһа 25 сыл. Онтон 15 сыла бу суотчут үлэтинэн дьарыктаммыт. Оттон Матрена Ивановна отдел кадрын уонна кассирынан үлэлээбитэ. Эмиэ үлэлээбит сыла бу күҥҥэ дылы. Инньэнэн 25-тэн 30 сылга дылы буолла. Бастааны үлэлээбитэ отучча сыл ыстаастаах улахан суотчуттар буоллулар. Уонна биһи кэннибититтэн ити туохпут уһуннан дьэ бары тус-туһунан Тохтарга мин дьаһалтаҕа үлэлии барабын уонна кыргыттар буоллаҕына Матрена Ивановна ити бааһынай хаһаайыстыба хотонунан ананан барар. Онтон Фекла Васильевна бааһынай хаһаайыстыба чилиэнэ олон бааһынай хаһаайыстыбатыгар киирэн үлэлииллэр. Дьэ бүгүн биһи дьэ бу биһиэхэ манна Чакыр нэһилиэк Чакыр нэһилиэгэр Урук Яковлев Молотов диэн ити кыра сопхуостар баалларын олох билбэт этибит. Ол иһин бүгүн бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбытын маннык кырдьаҕас дьоннор үлэлээн ааспыттара уонна кинилэр ааттарын бары өйдүөхтэрэ-саныахтара диэн бу бүгүн ахтан-санаан ааһабыт. Дьэ балартан бу күҥҥэ бүгүн бааллар биһиэхэ манна үлэлии сылдьыбыт ким аан бастакы тыа хаһаайыстыбатыгар бу баар дьоннортон аабай уһуннук үлэлээбит Еремеев үлэлээбит, кассирынан үлэлээбит. Ол кини туһунан билигин кыыһа Варвара Константиновна аҕатын туһунан ахтыы оҥороругар көрдөһүөххэйин. Мин өссө эргийэн кэлэн сана истиҥ илэрэ баай буолла. Наһаа официальнай охтубаттан мен ханна хайдытынан бу аҕам туһунан эмиэ сырдатыахпын баҕарабын. Биһиги аҕабыт Константин Егорович 19 сыллаахха төрөн баран 76 сыллаахха буолуохтан барбыта ол аата кини баара буола 64 саастаах. Били мин аҕабынаар он сыл аҕа киһи турабыт. Оччолорго да кырдьаҕас киһи бастаан курдук саныыбын өлөн баран. Кини буоллаҕына биһи үүтүн 41 сыллаахха кэргэн ылан 35 сыл олорбуттара. Алта оҕону төрөтөн, барыларын үөрэхтээн, үлэһит оҕортоон, оҕолорун дьоннорун үөрэхтэрин барытын кини көрөн барбыта. Сөбүһэ оҕобут буоллаҕына бу Чакырга бу архыыптан көрдөхпүнэ 1963 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта диэн баар. Ол гынан баран бу тэтэрээттэр туоһулуулларынан манна 1961 сыллааҕы докумуоннар бааллар кинини баттааһыннаах. 1961 сылтан кини хара өлүөр диэри адьас улаханнык ыалдьан араак буолан балыыһа киирэр диэри онно үлэлээн олорбута ол аата кини барыта 14 15 15 сыл үлэлээн ааспыт эбит. Кини дьонтон биир атына диэн түөрт үлэни толорон кэлбитэ. Основной үлэтэ кассир, заправщик, кладовщик, заправщик уонна фуражир диэн. Ол чисто барыта подотчеттаах, чисто барыта маннык докумуоннаах, барытыгар харчыта кэпиэйкэтэ тиийэ ааҕаллар эбит. Оннооҕор киилэтин, этин киилэтэ эмиэ десятайынан манна сурулла сылдьар, барыта илии баттаан ылаллар эбит. Оннук үлэлээн ааспыта. Аны кини үөрэҕэ суох. Ликбез, ликвидация безграмотных диэҥҥэ аҕыйах хонукка курс курдук үөрэнэн бу кини суруксут оҕо буолан тахсыбыта. Суругун, бичигин бу манна барытын биһи көрөбүт туох да элбэх элбэх докумуон. Кини бэйэтэ хара чемоданнаах буолааччы. Бу кини буочардара Михайлович буочарыгар майгынныыр. Ликбез, конечно, онно нууччалыы тылга грамотная сыыһалаах баҕа гынан баран дьэ барыта иһин өйдөнөр гына суруйар эбит. Бэйэтэ маннык ровно чемодан саҕа мас дьааһыктаах буолар, дьэ ол иһигэр докумуона барыта хатыллаах буолар. Биһиги кини тугун аһаммыт, күлүүһүн тылын буллахпытына аһаммыт онно перо диэн урут наһаа сыаналаах буолар этэ. Перо иһин уоранан этэ. Стальной бөрө диэн баар этэ. Үчүгэйдик чараастык түбэһэр. Дьон тугабытын иһин биһи тоһутарбыт элбэх буоллар. Пенициллин битиккэтэ чэдэнилэ оҥостон илдьэбит. Онтугатын маннык тутан оҥорон эрэммит. Пионерскай бүрүөнэн, сулустаах бүрүөнэн суруттара хатыллар. Онтугар ол араастаан нажимнаан суонну иһин хоторо-хоторо тостор ол иһин стальнойга наарымсыыраммыт дьон кини дааһыгар киирэрбитин өйдүүбүн. Туох да наһаа уруулаах тутуулаах, наһаа аккуратнай. Уруга бичигэ барыта бүүс-бүтүннүү маннык. Үөрэҕэ суох киһи диэтэххэ маннык. Кини бэйэтэ айылҕаттан оттон суоттуур-учуоттуур туохтаах талааннаах буолан өйүгэр игин суоттуура туохтаах. Баһаам барытын түмэр, оҥорор. Өссө да элбэх докумуон баар буолуохтаах. Бу хайын булан оннуттан баҕар иилэн саҕалаан сиэннэригэр хаалларыам диэн мунньа сылдьабын. Манна туох баар чакыр дьоно төлөбүүс бүтүннүү урула сылдьаллар. Бу биһигиттэн буолла бу манна олору маннык диэн сурук баар эбит үһү. История ханна киирэн уонна Чурапчы балыыһатыгар уонна музейга саһаан киирдэ Чакыртан. 135 биэһин сыаналаах. 1961 сыл. 1961 сыл киирдэ саһаан барыта 117 кубометр. Итого 205 кубометр. Балыыһаҕа төһөтөрү барда, төһөтөрү дьэ кубометр дии манна элбэхтик бу чакыртан улаата даже мас таһаллар музейга килбэ диэн ити дьик историяҕа бар хоптоҕоҕо да эмиэ балыыһаҕа барбыт игин диэн бар манна ким хас киилэ арыыны ылбытын хас биэдэрэни ылбытын аҕалан туттарбыта биис бүтүнү манна курулла сылдьар икки төгүллээх абаанса харчынан уонна сиэнэ бурдуга ыллылар диэн да бу биһи чакырбыты уонча сиргэ бурдук оһоллор эбит ол барыта манна оһоллоһоллор ханнык сиргэ төһө сиэмэни ылбыттара ол онно ол аата барытыгар бааһына баар барытыгар ыһыллар дьон ылаллар уонна онно дьиэн аһаллар эбит күнэ дьоло бүүс-бүтүннүүтэ сылдьар аны дьэ бу дьон үлэлээбитэ дьэ бүгүн өрөөтө дьиэ көтүрдэ даҥ түһэрдэ хаһыс эрэ күҥҥэ бэрэбинэ кэттэ бэрэбинэ кэттэ мас көрдөөтө мас суох боростуой мас суох бэрэбинэ тиэрдэ диэн дьон урут күннэрин ити кыттараллар ити күннэрин дьэ биригэдьиир бардын харчыга таһаарар хас эрэ километрга барбыт кэлбит буолла онно дьэ биир соккуоба игин диэ курдук харчынан ааҕаллар иннинэ хас биирдии бу Савин Василий Васильевич үс күн ааҕыллар диэбит Яковлевна ааҕыллыбыта үс күн диэбит итирдик хас биирдии киһинэн уонна дьэ сарсыарда хонтуораҕа эбэтэ киирэр ол эрдэ киирэн дьэ бу ким ханна үлэҕэ барбытын иннибитин барытын буруйан бэчээттээн иһэр онтон дьэ кладовскинна туга баар ампаара онно дьэ кладовскига тахсар дьонно кимиэхэ эт биэрэр кимиэхэ эт тутар Ол үлэтэ ол быһыыгар туохтуур заправщиктыыр, онтугата арыый да кэлин кэлбитэ. Заправщиктыыр, онтугата эмиэ барыта суот учуот төһүмпэх бензин кэлэр. Ханан баар Оннук гынар уонна буоллана фуражир. Аны бүгүн олордубаттар да от кэмэйдээх тутуута оту бүрүннүтэ. Аны сайыны быһа оту мээрэйдиир уонна ол от хайа пиэрмэҕэ хаһан кэлбитин иһин барытын учуоттуур. Адьас силлиҥэ суох буолар этэ биһи кыһартахпына биһи аҕабыт оннук өйдүүбүт. Мин манна биир собучайы куруук өйдүүбүн. Сайын дьэ биһиэхэ Афанасий Романович кэллэ. Афана Роман Афанасьевич уола Афанасий Романович Свердловскайга үөрэнэн дьэ анаан-минээн биһиэхэ үөрдүктүү кэлэр дьэ күнү быһа аас астаатыбыт тэриннибит дьоммут дьэ хаҥа оҕоломмуттар кэргэннэммит тиийэн кэллэ хабыс саҥардыы дьэ тэринэммит праздниктыы остуолга олорон истэхпинэ дьэ бензовоз кэллэ сүө сүөкү аҕам барахсан тахсан дьэ көрдөһө ааттаһа аатаата аҕай Маннык туохха бырааһынньык маннык кэллэ Арамаан уола дии дьиэргэтэр киирэн кырдьык чэйдээн таҕыс дии дии ыҥыра сатаан баран һуох адьас ыксыыбын да ыксыыбын инньэнэн ол биир да тугу аһаабакка оннук бантааны баран баран ыы баҕай хөкүллүүр тугунан биэрэрин хөкүллүүр ыы баҕай биһи уже кэтэһэн бар кэтэспэт балай бүппүтэ хомуйбут бу кэнниттэн ону аҕам илдээх оҕотоон кэлэн олус соҕотоҕун Онно били хаба түһэн кэлэн эмиэ хаттаан олоруохха баар эбит, ону эмиэ гыммата. Гымматаҕа бүппүт, сэтирдик үлэлээн хамнаһыдьар. Түүннэри күннэри биирдэ эмэтэ баар буоллахпыт да, ити обычно хоппардар түүн иһин кэлэллэр дии. Дьон адьас түүннэри күннэри ити төрдүс үлэтигэр барар. Итирдик үлэлээн наһаа бэриниилээх, наһаа дойдутун туһугар туохтаах. Дьэ, бу Чакырын хаһаайыстыбатын халыҥатар сыаллаах барытын сэбиэскэй өйдөөх-санаалаах. Ону кини непосредственнай тойоно бухгалтер Михаил Капитонович Валлади. Кини оҥорон биэрбитин кини ону дьэ хамнаһы түҥэтэр тутар. Уонна мантыкатын барытын отчуоттуур. Ити икки хара өлүөхтэрин диэри үрдээх доҕордоһон дьиэнэн бэйэлэрэ доҕордоһон оҕолоро эмиэ оннук салҕаан барбыттара иккиэн үлэлээбит да кэмнэрэ биир кэм буолуохтаах. Ону Михача урутаабыта аҕам иннинэ тохта. Аайы хоруйу оҕо буолбута ити үлэлиир кэмнэригэр. Онтон биһиги аҕабыт буоллаҕына ол дьон иккиэс үөрэхтээх буолан баран даже продавецтыы сылдьыбыттаах кини. Аҕам продавеһын мин өйдүүбүн. Онно туох телевизион бөҕөнү барар этэ. Сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн кэлин эмиэ бу үлэтигэр ол сэттэ бэскэ 76 бүтэ 75-кэ диэри полностью отчуоту барытын тутан илдьэ сылдьыбыта. Үчүгэй майгылаах баһылаах этэ, үлэлии кэлбит кыргыттарын кытта биир кэм дьэ сүрдүк кэпсэтэн эмин дьээбэлэһэн, хоһоон ити Мариялаах, Анна Васильевалаах үчүгэйдик кэпсээччи. Сөп кини ликбез үрэхтэрэ эрээри итинтик улахан үлэҕэлэнэн онтон такаһылы быһа бу туох үбүн-аһын бүтүннүүтүн бэрийэн отчуоттаан тутан олорбутун таһынан кини ол ликбезкэ үөрэнэн баран кини суруйар идэлэммитэ. Ол курдук ити уруккулара бааллар ити ити уһуллубуттар иһин гынан баран кини маннык Уруйар улахан сылдьабын. Армия сылдьыбыта барыта хуруллубута. Биһиги төрөөбүппүт барыта хурулла сылдьар. Ханна төрөөбүппүт хас сыллаахха төрөппүппүт биир балтыбыт өлбүтэ ол бүтүн кини суруйар. Бу мантан атын биир эмиэ баара онтукабын ити сатаан булбатым дии. Кини бу маннык суруйар буолан бэйэтэ сылдьыбыт үс аҥаар сыл Япония ити туох бүрээтийэнэн сылдьыбыт тугун хас байыаннай чааһын тойон бүтүннүүтүн ыйаахтаабыт уоннаттан хомолтото диэн кинини бу трудовой пуроҥҥа сылдьыбыт буолан аҕа дойду дьиҥнээх иннитигэр кыттыыны ылбатах буолан тэҥҥэ тутуллубаттарыттан наһаа хомойор этэ. Онтон кини ол суох буолбутун кэнниттэн биирдэ ити аҕа дойду иннитин ветерана диэн кэлбитэ. Сөп. Уонна кини итирдик хуруйар буолан Биһиэхэ бу биир биһи аймах сүрдээхтик тахсыахтаах киһибит эбитэ буолуо. Кини бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ Константин Егорович Второй, потому что оҕолоро турбат буолан бу дьоннор икки оҕону ол абааһыттан күрэтэннэр кинини тэҥҥэ ааттаабыттар Соттой диэн. Бу Чурапчы чупутугар үчүгэйдик үөрэнэн үлэһит буолан дипломун ылан баран сэриигэ үтүөдэн хас икки сыллаахха ыҥырыллан бу дьиэтигэр да кэлбэккэ Онон устунан оннук барбыта уонна суох. 43 сыллаахха Ленинград анныгар өллө диэн суругара кэлбитэ. Ол ону дьэ кини туһунан дэлби суруйан, кини ыыппыт суруктарын чыыс да барытын маннык мунньан, уураан, хаһан кэлбитин, тойбутун барытын суруйан, биһи бу харахпытыгар хаһан даҕаны көрбөтөх убайбытын, таай абаҕабытын тэбис-тэҥҥэ тутан аҕабытын кытта ити бессмертный полтуу Уонна маннык аймахтаахпыт этэ диэн сиэннэрбит бары билэллэр. Бары электроннарбытыгар, оттон кинигэбитигэр хаҥатаҕынан эрэтигэр билибит чилиэммит курдук киирэр бу биһи аҕабыт үтүөтэ диэн ол кини биһи наар үөрэнэ сылдьабыт, үлэлии сылдьабыт, ол өлөрүгэр эрэ мин бииргэ ылбытым манна. Төрдүс кылааска сылдьан киниттэн арахпытым уонна сайын кэлэн ол кини наар үлэлиир, көрсөрбүт да аҕыйах курдук. Өлөрүн эрэ сыл манна кэлэн сайын кыстаабытым аҕам аттыгар. Онон бу суруйбут игин буолан кини ол оннук кыахтаах. Ону таһынан биһиги аҕабыт үрдэх сайдыылаах киэнигэр буолла ити суруйааччылары кытта тутуһар этэ. Ити даача баар буолбута. Ону историяҕа эмиэ киирбит ол буолар киниэнэ. Бу маннык биһиэхэ түһэн аһыыллар силлэр этэ. Биһиэбит Кашгурдан диэн этэ чугастыы уоннаттан Роман Афанасьевич туох бар тойону тиийэ президенигэр тиийэ эгин арас тойону барашкаптары тойдору барысыттары барытын бу кимнээххэ биһи дьоммутугар аҕалан чэйдэтэн аһатан сиэтэн илдьэр этэ саамай били кэллэххэ куруук сылаас чэйдээх минньигэс астаах түп түргэнник барытын буһарар оҥорор диэн иннэнэн бу ити биһи дьиэбитигэр араас ити ыалдьыттар ыалдьыттар кустуктуурап диэн ити Николаев эмиэ сылдьан Болдураптар бүтүннүү суруйааччылар бары Амма Аччыгыйдара Даниловтар тору бары кэлэн сылдьан хонон ааспыт дьоннор олору кытта тутуһаллар этэ ону ити өссө иһин түмэ оҥоро сылдьабын куруук махталларын ол биһи аҕабыт ити Хотугу улууска, онно бэбэсээккэ ийэлээх аҕабытыгар махталларын кинилэр туһунан маннык кыбытан куруук суруйбуттара хас даҕаны хаһыакка уонна сурунаалга тахсыбыта. Ол ону эмиэ манна иһин түмэ сылдьабын. Сөп. Ити Өссө биир туга аҕабыт ити оһолоччута итинэн эмиэ туохтанар аатыллар. Ыһыах буоллун, той буоллун. Обычно сиэптээхтэр кэлэллэр аҕай этэ дии. Ол кэлбиттэрин остуолун аһын Татьяна Алексеевна биһиэбит. Наар приемнуур тутар олорор этилэр. Онтон маннык докумуон боҕон иһин мин мунньабын. Манна бессмертный полка онно манна көрдөрөбүн. Оннуттан кинигэ бэлэмнэнэр. Иннилээх туһунан докумуон иһин элбэх. Онно бу лишний раз бу аҕам бу чакырга үлэлээн ааспыта. Адьас оһоҕо үлэтэ чахчы эмэс. Кыдырлан булбут суруксут. Онон ити бу Мария Ивановна сөргүтэн сохсутан бу кини 13, 14, 15 сыллаах үлэтин маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн ити аата ааттанан хаалбыттан наһаа үөрэбин уонна махтанабын. Манна иккис төһөллөөбүт киһи мин үлэлээбитим ээ диэн куруук ханна да үлэлээтэргин саныгын оттон бу 13 сыл устата хайдахтаах курдук үлэни тута сылдьыбытын көрөҕүт дии. Өссө ол дьааһыгым буолбатым, ол дьааһын иһигэр туохтаабын ити бу күннэргэ эксааммын кэлэммин бараммын үчүгдүк булан көрбөтүм адьас ровно чуолаан саҕаланар хара дьааһыктаата ол иһин сырыттаҕа сээкэй эмиэ. Бэйэм сиэннэригэр оҕолоругар билэр-көстөр гына сиэннэр оҕолор билэллэр. Оскуола үөрэнэллэрин барыларын тухары дьэ бессмертный полк буола хамтардылар, бэйэлэрэ презентация буолан оҥортоотулар. Аҕыс сиэн ахсыан сир аайынан. Уонна ким Павликтааннаах улахан панела кэлбитин бардар таһыттаран оттон маннык хос эһэлээх аатыбыт, маннык хос эбэлээх аатыбыт диэн ити оҕолортон Бу билим мин таххан бараммын эмиэ туохтум ыытыам дьэ билим бу маннык ыытылынна диэн кинилэргэ итинник бэйэлэрин төрүттэрин билэллэрин туһунан куруук постоянно онон-манан киллэрэн ахтан аһаран уонна өтөҕө тохсуйбатын диэн ити дьиэ туттан ити дьиэҕэ сыран кэлиэхтээхтэр мунньуста туруохтаах. Маннык өтөхүнэн элбэх өтөхсүйэр, анас кэлбэх көрбүт Оҕолор улаатан истэхтэрин аайы илдьэ сылдьара, Турцияны, Египетинэн да буолан хаалар диир курдук саныыбын. Ол күн сылда баҕарда тураары. Онно бу история буолла дии. История олоонсу. Хаамай главное билин де биһи бу хаастаах дьоннор баалбыт тухары. Историябыта халларыахтаахпыт. Hatta аахтынар аахпатынар ааҕыахтара тахаһынан ааҕыллар кэмэ кэлиэҕэ. Сиэннэрбит Биир тустаах эбиттэр кинигэ киирэн хааллаҕына история. Историяны туох да суорбат. Историята суох. Билиҥҥи олох суох. Уруккута суох диэн билиҥҥитэ суох буолар. Онон хас биирдии баһаастаах киһи оҕолоргутун итинник таптайан иһин, таптайан иһин, киллэрэн иһин, киллэрэн иһин. Оҕолор оннук туохтан уопуттар элбэхтэр. Сонун бу бүгүн мин иһиэт тоҕотуор кэлэммин бу аҕам үлэтэ хамнаһын инньэ бу маннык сырдаппыттан уонна ити наадалаах докумуоннар бааллар эбит диэтэ историяҕа ити Константин Иннокентьевич сороҕун көрдөөтө диэн курдук онтукабыттан мин астынабын иннэ оҥорто наһаа теплай наһаа үчүгэй бу көссүү кэпсэтии буолан эбиттэн бу маны биири да мин бырахтарбаппын манна киһи аата Комин Гаврил Михайлович Комун Афанасий Михайлович диэн кини булана ол историятыгар суруйбутугар өссө мин баҕар билиэм да хаҕата аҕабыт ранениялаах ол раненията чакыр куһума хоноһой Ыыстаах дьиэтигэр ытан кэбиспитэ. Ол онтукатын туһунан суруйбута баар. Дьэ, ол кини ытыллан оҕолор 1904 сыллаахха бу Чакырга Антошка самолет түспүтэ. Ол история олору билэ сөптө. Ону ол сааскы уһут ол онтон бу маныаха диэри сүүрэн кэлбит. Суолунан көбүс көнө суолунан. Түөдэн сыллаахха мин 23 июня төрөөбүтүм. Ол эрэннинэ. Кини баар ытан биспит алхас оҕо саатынан киирэн иһэр киһини ытан кэбиһэр. Ону хайдах биллэрэ охсоннор, хайыы охсоннор куораттан самолет кэлэн аны ийэм былаана ол аны дьэ ол аҕам бааһыран туох да сүүрэн көтөн миигин хас да хонук эрдэ төрөппүт. Ол иһин дьэ ыксалым диибин диэн. Тулуйбаппыт да иһилбэппит эрдэ төрөтөн кэбиспит. Били эрдэ туох да сыыппа буолан баран аҕабын идээттэрин кытта төрөөн кэбиспит суруга иннинэ. Ити историялар. Ити кырбытыгар ант. Бастакы самолет түспүтүм. Уонна хайдах биллэрэ охсоннор, чугуччу биллэрэ охсоннор, манна санырыас. Онон быһаммыта. Уонна хайа бүтүөр диэри бу доробуонньуга барыта тахха Ону маннык ыл эрэ диир. Ону тилитин хайа тардан Тилитин анныыр сүүрэ иһитэр. Ол ону наһаа бүтүннүү тугун билсинэтэ эппэппин баран хитини мин кэпсээтим. Ол самолет кэлэр түспүтэ. Түөдэн аҕыс сыллаахха бэс ыйыгар. Бу чакырдыгар. Сүүрэ. Оччолорго бөртөлүөт батах сүүрэр кэлэр самолет. Ити сааскы уһук суолунан бүс бүтүннүүтүнэ сүүрэн кэлэр. Ити эргэ баайы дьиэлэргэ. Тэтитик историялар хастахха мин наһаа сөҕөбүн. Бу билигин бу истибиппит Варвара Константиновна наһаа истиҥ иһирэх аҕатын үлэтин туһунан ити улахан историяны таһааран биһиэхэ барытын билиһиннэрбитэ улахан махталбытын тиэрдиэххэйин. Дьэ бу курдук биһи дьоннорбут дьаһалта дьаһалта булгаахтардары суоччуттара уонна тыа хаһаайыстыбатын суоччуттара олох тус туһунаннар. Ми бу үйэм тухары били тыа хаһаайыстыбатын булгаахтара буолан ити ис хоһоонун бу Касыкүнэмнэ аҕатын докумуонун көрөн наһаа үчүгэй истинник санаатым. Ити отины барытын оҥоруохха наада Оту барытын мээрэйдээн хас алааһы бар. Көр оннооҕор кыраабылы учуокка киллэрэн, таара куул боҕутун ааҕан, ынах ынах төрөөтөҕүнэ ынах ньирэйин тыһы доҕус дуу диэн барытын тиэрдик арааран, годовой учуопа былыргы кэмнэргэ олор бачча халыҥ улахан да улахан годовой отчуот отчуота диэн дебата тиһиллэр этэ. Ол ону наһаа үчүгэйдик дьэ онно үлэлээбит дьоннорбутун эмиэ биир саамай убаастанар киһибитин Кириллин Михаил Капитонович историятын хайаан да ааҕан биэрэрбин баҕарабын. 1922 сыллаахха оҕотуйун 29 күнүгэр Боотурусска улууһун Хадаан нэһилиэгэр олохтоох дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт. Түөдэн сыллаахха Дирин сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбит. Түөдэн икки түөдэн үс сыллаахха диэри Чакыр нэһилиэгин исполкомун секретарынан үлэлээбит. Түөдэн үс түөдэн биэс Иркутскай уоласка Усолье Сибирскэй куоракка үлэ фронугар сылдьыбыт. Түөдэн биэс сыллаахха армияттан кэлээт Молотов, Молотов диэн аатын биһи этэр. Колхозка суоччутунан үлэлээбит. Биэһэн икки биэһэн аҕыс сыллаахха Правда колхозка бухгалтерынан, биэһэн аҕыс алтан сыллаахха Эрили Христианатынан колхозка главнай бухгалтер солбуйааччытынан үлэлээбит. 61-65 сыллаахха бөдөҥсүйбүт Эрили Христианатынан колхозка Хайасы Чакыр учаастагар старшай бухгалтерынан үлэлээбит. 66-75 сыллаахха главнай бухгалтер солбуйааччытынан 74-тэн 77 Чакыр отделениетыгар старшай бухгалтерынан үлэлээбит. Биһи Михаил Капитонович. Уопсай ыстааһа кинини 44 сыл. Ол былаан тухары барыта суотчут. Ол иһигэр 34 сыл бухгалтерынан Чакырга, ол иһиттэн бу именно Чакырга 12 сыл үлэлээн Михаил Капитонович. Икки уоллаах, элбэх сиэннэрдээх Михаил Капитонович элбэх кинигэни, сурунаалы, хаһыаттары суруйтаран ааҕан билиитин кэҥэтинэрэ. Бу биһи Михаил Капитонович олох үйэҕэ биирдэ бэриллэр айылҕаттан бэриллибит историк. Туох баар бу нэһилиэк олохтоон хас биирдии оҕотугар уруутугар тиийэ, хас биирдии киһиэхэ быстах кэлэн үлэлээбит дьоннору, сэриигэ сылдьыбыт дьоннору наһаа үчүгэй историческай докумуоннары дьэ бу биһи нэһилиэкпитигэр бу биһи Михаил Капитоновичпыт хаалларбыта диэн ахтан ааһарбыт хайаан да наадалаах. Кини буоллаҕына хаана улахан наҕараадатынан сэрии кэмигэр «За доблестный труд во төдөн биир 45 сыллардаахха мэтээллээх эбит ити сэрии кэмигэр. Уонна доблестный труд во знаменование столетия со дня рождения Владимира Ильича Ленина. Ити наһаа улахан наҕараадаларда. Мен эмиэ мэдээр. 30 сыл кыайыыга уонна үлэ үлэҕэ үлэҕэ ветеран диэн эмиэ улахан киһиэхэ юбилейынан мэтээллэр. Уонна 1973 Сэттэ сыллаахха победитель социалистического соревнования знактаах бу Михаил Капитонович. Ударник девятой пятилетки знак. Уон сыл служба ити лесной охранаҕа пенсия тахан баран мин кини холбуйан хаалбыт оҥо кэнтэ уон сыл лесникка үлэлээбитэ. Ол онтугатыттан ол үлэлээбит тэрилтэтиттэн улахан эмиэ СССР-га урукку Советскай Союз саҕана улахан знактаах эбит. Михаил Капитонович биһи бары убаастыыбыт. Аан бастакы үлэһит буолан кэлэрбэ Михаил Капитонович Бүөтүр Дьууревичтан хатааран ыыппыттара. Уонна киниэхэ кэлэн баран бу чакын нэһилэ олох билбэт этим. Уонна оччолорго боевой да эбит эбиппин. Миин Бүөтүр Дьугурович үлэҕэ ыытта. Онон мин эһиэхэ олоробун, ханна да ыыппаккын, мин эйииттэн ханна да барбаппын диэн Михаил Капитоновичтаахха киирэн күүспүнэн олорон, онтон үлэбин саҕалаабытым. Ону бүгүн хайаан да ахтар наадалар. Уонна ким Александра Абрамовна бу дьиэ кэргэттэр наһаа үчүгэй ыаллар. Аны ыалдьыт бөҕөтө, хоноһо бөҕөтө, ыҥырыы бөҕөтө, кэлии барыы бөҕөтө. Ону Михаил Капитонович дьиктитэ диэн үлэ чааһын кэмигэр үлэлиир, ол кэнниттэн киэһэ өттүгэр дьэ бу нэһилиэгин историятын суруйар эбит билигин санаатахха. Эчи буочары үчүгэйин туох баар туга бата бэрээдэгин ол историятын билигин бу оҕолоругар хаалларда. Ол оҕолоро Афанасий Михайлович уонна Михаил Михайлович үрдээх үчүгэйдик харайан, үрдээх үчүгэйдик бу история кэллэрэр гына үлэлии сылдьаллар. Бу Михаил Хапытынов бу сэрии кэмигэр бу биһи Чакыр отделениета үлэлээн ааспыт. Дьонтон ол кэнниттэн бу Михаил Капитонович кэнниттэн биһиэхэ Адамов Петр Егорович диэн улахан суотчут кэлэн үлэлээн барбыт. Кини Хүбэ алтаһыллаахха Чакырга төрөөбүт. Бу Чакыр төрүттээх Петр Егорович. Начальнай кылаас үөрэхтээх. Сэриигэ түөрдөн сыл бэс ыйыгар аҕатына Япония сэриитигэр 982 стрелковай полкаҕа ахсыс ротаҕа пулеметчигынан сылдьыбыт. Онно бааран госпиталтан үтүөрэн, бу түөдэн алта сыллаахха дойдутугар Чакырга кэлэн суотчутунан үлэлии киирбит. Ол кэнниттэн Молотов совхозка Чакырга түөдэ сэттэ түөдэн аҕыс булгааттан үлэлээбит. Оттон түөдэн тоҕус сылтан биэһэн улуус саамай улахан тэрилтэтигэр МТС-ка инструктор булгааччынан үлэлээбит. Онтон Эрилик Эристиин колхуоска 32 сыл ыстаастаах. Салгыы наар главна бухгалтер үлэлээн пенсия тахсыбыт. Бу үлэлиир кэмэ Петр Егорович олус чуолкай отчуоттааҕын, кини оҥорбут отчуотун балаансата биирдэ да алдьаммакка, республикаҕа тиийэ ирдэбиллээх айылҕаттан анаммыт суотчутунан биллэр. Уһун үлэтигэр кини кытта бииргэ үлэлээбит бу кыргыттара биһиги көлүөнэ Уонна мииттэн аҕа кыргыттар, өссө биһиттэн балыс кыргыттар бу Бүөтүр Дьөгүрэбис үөрэппит оҕолоро баарбыт. Толлорбут даҕаны үтүө санаалаах, аһыныгас, аһаҕас дууһалаах киһинэн саныыбыт. Хас биирдии үлэһиттэрин, оччолорго Бүөтүр Дьөгүрэбиспит, барыларын кэрийэрэ, кэпсэтэрэ, көрөрө, үлэһиттэрин хайдах олороллорун наар билсэр эбит. Эрили Кэристин аатынан совхоз бухгалтерията Хетони сыллаахха үлэ түмүгүнэн Саха СССР тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын көһөрүлэ сылдьар Кыһыл Знамятын наҕараадаламмыта, үлэҕэ килбиэнин иһин диэн улахан мэтээлинэн бэлиэтэммит Бүөтэ Дьүгүрэбис. Тохсунньу биэс күнүгэр 1955 сыллаахха, ол аата мин биир саастаахпар «За хорошую постановку учета в колхозе» диэн махтал суруктаах Бүөтэ Дьүгүрэбис. Биһиги кэнники суочуттар Сулус оҥостон, үлэ бэтэрээнэ буоламмыт, барыбытыгар улахан сүбэни-абаны биэрэн, отчуокка үөрэппитин умнубаппыт, убаастыыбыт, сыаналыыбыт, суохтуубут Петр Егорович Адамовпытын. Бухгалтерынан биэһин сылтан тахса сыл үлэлээбит. Сыл ыстаастаах суотчут үлэ элбэх этэр. Кининэн биһи киэн туттабыт уонна сулус туттабыт диэн бүгүҥҥү бу ахтыыбытыгар хайаан да кинини бу доруйдаан, айхаллаан, чиэстээн-бочуоттаан, саҥаран-иҥэрэн хааларбын хайаан да наадалааҕынан ааҕан бу эһиэхэ кини ахтыытын ахтыыбытын ити ааҕан аһардыбыт. Дьэ бу кэнниттэн биһиэхэ эмиэ убаастанар саамай эмиэ реликкэ уһуннук үлэлээбит, биһи эмиэ Чакыртан Чакыр Чакыртан төрүттээх Николай Васильевич Филиппов кэргэнэ Агафья Афанасьевна эмиэ үйэтин тухары уһуннук үлэлээбитэ. Онон кини туһунан билигин ахтыы биэрэбит Полина Ивановна Васильеваҕа. Ити истибиппит курдук Агафья Афанасьевна 84 саастаах ытык билигин тыыннаах дьонноттон баар бухгалтербыт кини чаһылга үлэлээбит дьонноттон 84 саастаах онньонон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бэйэтэ сатаан кэлбэтэ. Онон мин саҥаһым буоларын быһыытынан кылгастык кини үлэтин туһунан ахтан ааһабын. Кини Хоптоҕо нэһилиэгэр төрөөбүт киһи кыра эрдэҕинэ төрөппүттэрэ ити Аҕа дойду сэриитин кэмигэр хоту көһөрүүгэ баран эмиэ ыарахан олоҕу ааспыт дьоннор. Ону кини кыра эрдэҕинэттэн аһаах доруобуйалаах оҕобут инньэнэн хойутаан оҕус оскуоланы бүтэрбит. 1900 оскуола кэнниттэн били доруобуйата мөлтөх буолан сразу үөрэххэ ыыппатахтар. Онтон 1961 сыллаахха Төҥүлүгэ биир сыллаах бухгалтер курсун үөрэнэн бүтэрбит. Ол бүтэрэн кэлэн Эрэлик Рестин холкуоска манна үлэтэ хаҕалаабыт. Ол онно хаҕалыырыгар ити билигин истибит Михаил Капитонович Кириллин онно главнай бухгалтер эбит уонна Хайахсыттан төрүттээх Пилипов Василий Баһылаевич диэн эмиэ бухгалтер холбуйааччы. Онтон Агапия Афанасьевнаны ити хаҥан эти материал онно продукта бухгалтерынан анаан үлэлэппиттэр. Онтон дьэ 1962 сыллаахха колгуостары бөдөҥсүтүү буолбут. Дьэ бу оройуоммут нэһилиэк холгуоһун улахан аҕата оройуону икки эрэ холгуос курдук оҥорбуттара, ону Одьулууҥҥа Ленин холгуос диэн тэриллибитигэр биһиги Эрилик холгуос бухгалтердарын онно көһөрөн иппиттэр. Ол онно бараннар 65 сылга дылы эмиэ Агапия үлэтигэр сылдьыбыт. Онтон дьэ аны 65 сыллаахха холгуостарбытын аны бу наһаа улахан холгуос улуус оройуон аҕара биир холгуос буоллара үлэтэ-хамнаһа туох эбит диэн. Бытаан буолар диэн хайдах халайанга иҥин ыарахан эбит диэн аны төттөрү дьэ бытарыйан дьэ араарыы буолбут инньэнэн 1965 сыллаах Эрили Градостинатын холгуос бэйэтэ дьэ олохтоох сиригэр төннөн кэлэн бухгалтердар үлэлээбиттэр. Онно буоллаҕыныттан ол кэлбиттэригэр Агапия Афанасьевнаны бу Чакырга анаан ыыппыттар. Онтон кини Чакырга ити 65 сылтан пенсия таххыар дылы 1987 сыллаахха дылы колгуоска наар бухгалтерынан үлэлээбититтэн быыһыгар 69 сыллаахха ыал буолан үс кыыс оҕолонон ол кэмҥэ эмиэ тохтоон сылдьыбыт кэмнэрдээх ол гынан баран Чакырга кэлбит үлэтэ барыта кини үлэһит буолуоҕуттан наада эмиэ бухгалтер үлэтигэр сылдьыбыт. Ону да мин бэйэм билэрим быһыытынан кини күүстээх үлэһит этэ эмиэ ити үөрэппит наставниктара оруола наһаа улахан эбит. Ол курдук айаһын бухгалтерда кэлбити дьон бары ахтыбытын курдук үлэлэрэ дьоҥҥо норуокка улаханнык биллибэт буолла. Ол гынан дьэ кинилэр күнү-түүнү аахсыбакка күүстээхтик үлэлээн ааспыт дьоннор эбит диэн бэйэм сыаналыыбын. Уонна Агапия Афанасьевнаны билигин төһө даҕаны ити 84 саастаннар бэйэтин кыаҕынан аны билигин пенсия таххан баран кини хахалыы иискэ эҥин туохтаан онно бу эдэр дьахталлар үтүктэн кыбытыкка кытта дьарыктанааччы. Бэйэтин бэйэтин дьоҕурун талаанын айыннаран диэн курдук. Онон кини үлэтэ-хамнаһа Иммичакы нэһилиэгин холгуоһун, хопкуоһун үлэтин кытта ыкса ситимнээхтик ааспыта. Уонна оттон кылгастык бу Мария Ивановна туһунан билиһиннэриэхпит. Баҕарабын кини ити туох ахтыы э маннык ахтыы суруйуута элбэх. Бу көрөргө курдук ханна фольклорга сыһыаннаах кини бу ааманнаги таһаарбыт брошюрата бу онтон бу тыһыынча 2015 сыллаахха Чакыр нэһилиэгэ олоҥхо дойдута диэн Чакыр нэһилиэгэ олоҥхо хайдыыта диэбит курдук өйдөбүлгэ бу манна барыларын киллэрбитэ. Аны бу Чакырга спорт маастардара үгүстэр тустууга онно анаан ити Чакыр нэһилиэгин спордун маастардара диэн эмиэ билиэт оҥорбуттар. Аны кэнники бэйэтин төрүтүн аймах билэ сиэттэригэр оҕолорго өйдөбүнньүк буоллун диэн бу 2000 хас сыллаахха таһааттарбыта сүүрбэ сыллаахха сохсойон төрүттэрэ Баһылайаптар диэн манна сэттэ бииргэ төрөөбүт дьон оҕолорун үлэлэрин хамнастарын барытын онон мин оҕом Уйбаан Баһылайап диэн этэ бу Мария Ивановна кытта бииргэ төрөөбүт убайа Николай Иванович диэн Баһылайап онтон дьэ ол Уйбааммыт аны бу бэйэтэ хахалыы өйдөөх санаалаах буолан мин хахалыы ааттанабын диэн бу хос эһэтин Хоптоҕо нэһилиэгин хаамай күүстээх уохтаах киһитэ Эбистеп ким диэн бу Михаил. Михаил диэн. Ол хос эһэтин хос аатын ылан Сохсойон диэн буолла. Уонна оҕолорун үс оҕотун үһүөннэрин Сохсойон диэн Араспаанньа буолла. Кыыска даҕаны Сохсойон диэн уонна бэйэтэ аны ити туохха баран Намҥа Харатаалаҕа тиийэн аат ылан кэлбитэ. Ону буолла аатын ким буоларый диэбитэ төрөөбүт күнүнэн түбэһиннэ да Айтал диэн эбит. Ону мин оҕом эмиэ Айтал диэн ааттаах оҕолоохпун диэбитин төртөҕө икки хос буолбатын диэн ол Харатаала Хомпо диэн ааты биэрбит, онтон аҕатын аатыгар Чачарка да олобул диэн. Ону биһиги мин наһаа манна соһуйбутум, хатан эрдэ истибитим гынан баран куоракка били заочнайыгар киирээддэн Намҥа тахха специально таххан улааттаран кэлбит этэ. Уонна хаамай туохтан улахан иэммиттэн Эххаантан соһуйбутум. Эххаан араата баҕар өйдүүр оҕо, сөбүлүүр оҕо диэбитим. Уолум ыраах ылынна. Мин хохсойооммун диэн бистэ даҕаны. Нарыйаана эмиэ күүстээхтик ити хахалыы төрүт тиммит бэйэҕэ чугас эбит дии санаатым. Онтон Айталбыт ити балыһа аһатан Баһылайап диэн буолла. Онтон балыһа аһатан этэр үһү. Мин дойдубар таҕыстахпына хохсойон диэн Адаспаанньаланабын диэн эппит. Онон ити төрдү ууһу билэн наһаа наадалаах дии саныыбын. Онон билигин аны киһи үксэ төрдүн ууһун ырытара ити Балбаара Көстөкүүнэмнэ эппитин курдук кэлин наһаа туһалаах. Мин холобур Пилиппэттэн даҕаны Хидэттэн да өттүлэнэн төрүччүм барытыбат. Аны быйыл интэриэһиргээммин 100 сааһыттан таххыбыт эбэм Алексеева Мария Николаевна диэн туһунан булан ыллым. Хаһыакка биэһэн сэттэ сыллаахха таххыбыт хаһыакка хаҥалах социализм суолугар таххыбыт. Ол онтон туохтааммын билигин аймахтарбыттан барыттан туһаллым. Оҕолорун туһунан дьэ көлүөнэни барытын киллэрин. Онно холобур биһи аймахтарга Тараҕай Байбал диэн ол 12 оҕолоох эбит. Онтон дьэ эһи билэргит ити Мөрүөнэп Дьүгүөр Андреевич буолар. Кини инэтэ уонна биһиги мин инем инэтэ Хопотоос диэн ити бу чаһыга биллэринэн уонна ким баар ити Адамова Мааппа Павловна диэн Никитта Мааппа диэн. Ити аймахтары уонна ити хайах э дириҥҥэ Алексеев Алексей Алексеевич ити кини аҕата Алексей Дмитриевич ити аймахтар барытын түмтүм ону дьэ интэриэһинэй баҕайыбыт иннинэн төрүччүнү туохтаахпытын хөбөбүт диэн Отоҕолобун билигин пенсия тахым киһи быһыытынан ити хаҕалаатым манныгы хаҕалааһын бар ону дьэ оҕолор интэриэһиргээтилэр оннук диибин уоннаттан бу Мария Ивановна буклетыгар бэйэм библиотекаҕа үлэлээбитим быһыытынан кып-кыраттан итэҕэһин этэн ааһыахпын сөп. Тоҕо диэтэххэ бу шерибе оҥорлаҕына барытын тус-туһунан таһаат бэчээттэппит эбит. Ону уопсай биир шерипкэ киллэртэрбитэ буолуо Верстката. Уонна буоллаҕына адааран бүтэр, баттаан биһэ. Уонна туох бэ туох дии. Хайа даҕаны кинигэни таһаарар, буклеты таһаарар эйэһэн эппиэтинэстээх. Хас биирдии тыла-өһө барыта чуолкай уонна сөптөөх буолуохтаах дии саныыбын. Оннуттан бу кыра итэҕэстэн бааллар. Баҕар опечатка буолуо, баҕар оттон уонна тылын туруоруутугар эмиэ кыра тыл тутулугар эмиэ кыра итэҕэстэн бааллар. Ону инники үлэтигэр Улууска биэрэргэ улууска биэрэргэ ону дьөссө чочуйан уонна кинигэ таһаарарга эн оҕотоон үлэлээмэ хайаан даҕаны маннайгы барыйаанын кимиэхэ эмит көрдөр ити саха тыла үөрэхтээһин киһиэхэ редактор ол киһи атын киһи көрдөҕүнэ сразу хараҕар быраҕыллыан сөп эн бэйэм буолла хоруйа олоруҥгун аһаран биһиэххин сөп онтон атын киһи редактор туохтаан сыыһаны халтыны булан ылан сөп түргэнник Оччоҕуна быдан туохтаах бу кинигэн дьөссө грамотнай туохтаах буолан таххар. Итини чуоттуоха наадайын бэйэм библиотека да аймах да буолан быһыытынан үбэдиибин. Оннуттан ити туохха бичик этик кинигэ таһаарыытыгар хайаан да корректор диэн эмиэ баар дии. Ол аата именно дьэ хас биирдии букватын, тойун барытын бэрбэккэлээн ту. Ити баһаам халыҥ суруйааччылар кинигэлэрин дьэ исписээн ааҕанна. Ол иһин итинник тугуйан бу кэнники үлэлииргэр тутус диэн баҕа санаабын этим. Уонна дьэ махтал. Онон тыллары итинник дьэ сахалгы үлэлээ. Ханаҕын түһэрибэ. Иммит киһи итэҕэс быһаҕас буоллаҕына дьон тылын иһиттэҕинэ онтон төйдөнөр туохтуон сөп диэн санаалаахпын. Көннөрүүнү диэн ити үбэлэн үбэ быһыытынан ситэ Дьэ, сөдө Полина Ивановна мээхтин оҥорбутун махтаныаххайын. Кини эппит итэҕэстэрин, ситэриилэрин барытын ото учуоттанабыт. Уонна бары дьэ кырдьык бу Биһи биһи ити итэҕэспит ити оруннаах ону сөпкө этэр этэр уонна ити бу эппит туохтарын буолла биһиги эмискэ буукта барах да диэбит курдук ити хайааммыт ити ахтыы оҥорон бу таһаардыбыт. Бастакы саҕаланыыта диэн ону көннөрүөхпүт диэн этэбит өскөтүн таһаарар салгыы да санаалаах буоллахпытына. Дьэ уонна бу бүгүн кэпсэтиһин би хайаан да ахтан санаан ааһабыт биһиэхэ наһаа үчүгэйдик үлэлээн ааспыт эриликтэн иһин бир эриликкэ үйэлэрин тухары үлэлээбит кыргыттар олох элбэхтэр. Ол иһиттэн быстах олох улахан туһунан улахан отделение буолан, үлэһит суох буолан бу Чакын нэһилиэгэр кэлэн 2 сыл үлэлээбит. Биһи эмиэ убаастыыр, ытыктыыр, саамай астанар булгаахтарбыт Иванова Мария Егоровна диэн баар. Мария Егоровна манна кэлэн үрдээх үчүгэйдик дьиэ-уот туттан ити Сидоров Василий Ивановичтаах уһаайбаларыгар үчүгэй баата какалаат оҥостон барбыттара. Онон били утум халханнарын курдук чугас аймахтардаах үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьар дьэ биһиэхэ биһи кулууппутун тутан олорор балтыгар Мария Агафоновна ахтыы тылы биэрэбит. Дьэ баһалыста. Үтүө күнүнэн барыгытыгар. Бүгүн биһиэхэ үрдээх интэриэһинэй, үрдээх историческай, үрдээх үчүгэй умнуллубат момент тэрээһин буолан буола турар. Биһиги ол курдук Мария Ивановна сүрдээх үрдүк биһиэхэ нэһилиэккэ история диэни сыа-сым курдук тутан историята суох, сарсыҥҥы суох диэн этиигэ ровно сөп түбэһэр. Сөп. Кини Мария Ивановна оҥорбут мунньубут туга билигин уже ынырыктаах үчүгэй сыаннас буолуоҕа. Сөп. Бу нэһилиэгин олохтоохторун үллээн айан тутан ааспыт, үллээн хамсаан ааспыт дьонун-сэргэтин ол бартын сыа-сым курдук олох сапка тиһэн, ууран, үчүгэй баайдык түмпүтэ бу бүгүҥҥү эрэ букулет буолбатах. Кини эрдэттэн тэппиттэрин курдук нэһилиэк кэ культура сайдыытыгар бу элбэх материалы үрдээччүтүк уурбут киниттэн тиийэн көрүөххэ сөп, архив курдук сүбэлэтиэххэ сөп, ыйытыахха сөп. Ол курдук хас биирдии материала барыта историческай ценностаах. Онон Мария Ивановнаҕа сүрдээх улаханнык махтаныахайын бүгүн. Биһиги нэһилиэкпитигэр мин өссө даҕаны олох историяҕа сыһыаннаах үлэни бу биһиги нэһилиэкпит нэһилиэкпитигэр үйэтитиигэ үлэлииргэр диэн. Сөп итини биһиги сыаналыыбыт. Оны үрдээх үчүгэй харыстаан инники үүнэр көлүөнэ ыччакка олох үчүгэй улахан материал буолуо диэн эрэнэбит. Сөп, оннуттан Арай бэҕэһээ Мария Ивановна миэхэ диэ туох диэн эдьиийин Мария Егоровна бухгалтердаан ааспытын туһунан ыйыталас уонна ахтыыта ыйыталас диэн эттэрэй. Ону ыла мин кырдьык даҕаны бу эдьиийим Мария Егоровна Иванова диэн манна үлэлии сылдьыбыт билэргит буолуо дии Ивановтары. Аха, Баһылай Харысхал эдьиийэ. Ити олох кровнай эбэлэрбитинэн биир сыдьааннаах дьоннорбут родные сестры оҕолоробут диир курдук сөп сиэттэрэбит. Кини буоллаҕына арай туран эдьиийим туһунан бу манна Чакырга үллээн-хамсаан ааспытын туһунан кырдьык билбэт эбиппин. Онон дьэ ыйытааһын буолла, аны киһимтэн үчүгэй баайдык кылгастык да буоллар ахтыы оҥордо. Ол курдук кини олох ол биир-икки сыл үлэлээбэтэх ээ Мария Ивановна. 1970 сылтан 75 сылга дылы сельсоветка үлэлээбит. Онтон салгыы 1978 сылтан 92 сылга дылы аха манна үлэлээбит. Уопсайа 17 сыл үлэлээбит. диэн аахтым. А так бұл бэйэтэ дьиҥинэн стааһа, бухгалтер быһыытынан стааһа 30 сыл диэтэ. Аха, ол курдук, отон буоллаҕына кини билин дириҥҥэ олороллор, ол уоллаах кыыс оҕолоох, онно дьэ бэйэтэ эмиэ туспа хаһаайыстыба, бір бааччы олорор ыаллар. Ону да кини эмиэ үтүө тылынан бүгүн дии ахтан ааспыт Петр Егорович Адамовы салайааччытын чөйбээтик ахтар. Кини халалтатынан олох чуп-чурулуон үлэлиир этибит диэн. Уопсайынан ханаатахпына бу олорон иһиттэххэ даҕаны уонна уопсайынан даҕаны санаатахха бу бухгалтер үлэтэ ааҕар суоттуур суотчут үлэтэ диэн үрдээх тулуурдаах, бэриниилээх уонна дьэ туох диэххэ эбит? Арай мин иһиттэхпинэ быһа бу маннык бу уруккуттан оннук булаһын. Билигин була бу компьютер иннигэр күнү быһа маннык олороллор. Кынчык олорор курдук көрөр буолахтар дьоннор битта. Ол гынан баран үрдээх улахан эппиэтинэс. Олох үрдээх улахан эппиэтинэс, сүрдээх улахан бу этэргэ дылы баайы дуолу хамнаһы үбү хаччыны бартын кинилэртэн тутулуктаах биһиги хайдах кэлэр сыл бу билигин олорор уйгубут кинилэртэн улахан тутулуктаах буоллаҕа дии кинилэр сыыһа биир хапыайканы сыыһа аахтахтарына уже туох диэн курдук буолар сөп улахан сыыһа курдук буолар онон буоллаҕына эдьиийим барахсан туох диэбитин этин ааһар эбит уонна күлэ санаабытым үчүгэй этэр туох наҕараадалаах этигини диэн оччолорго туох диэбитий кимиэхэ да наҕараада биэрбэттэр үлэлиэхтээххитин үлэлиэхтээххит диэн курдук сөп бэриниилээх баайтык хасыта тоҕустан киһи биэскэ дылы аны оҕолордоохтор наар уһуйааҥҥа сылдьаллар оччолорго сохонуктаах буолаа дии понедельниктан субботаҕа дылы олох нэдиэлэ алта күнүгэр көрбөккүн өрөбүлгэ эрэ тиийэн ол оҕолоргун көрөҕүн дьиэ кэргэн ийэтэ буолаҕын буоллаҕа дии антон мин наһаа үчүгэй этэ туох диир Ото хайдах коллективка хайдах этэ инден итибин бэрээдэк бөҕө диир. Икки тыл бэрээдэк бөҕө. Эбана ол ата хайдах диэн. Ким да арыгылаабат да табахтаабат да диэн хэп уонна уонна биир бар кэргэтте э кыргыттарбыт кэргэн тахсыбатахтар оннук бэриниилээхтик үлэлииллэр эбит. Сэттэнаав умса түһэн олорон олох хаса да киэһэҥи оннук сыллар сыллар баран истэхтэр ити. Даже киһи олох оннук ааһан хаалар эбит. Олен болоҕун Сөп, онтон булаҕына үчүгэй этэр. Так. Это тебен. Оттон эн бу идэҕин таба талбыппын дии саныыгын дуо диибин сөп. Ону булаҕына кини дэр. Ону наһаа үчүгэй онтон атын тугу да сатаабаппын диирсэ. Онтон атын тугу да сатаабаппын диэн олох ыныртаах бэниэлээх бутту бу. Бу суот мин үлэм бу сөпкө таллым маннык буолуохтаах онон бүттэ. Онтон хой бу Мария Ивановна хайыр дьэ холобу бу атын культураҕа бу общественный үлэҕэ нэһилиэк тугар бардыр спортка даҕаны сыһыннаан бүгүн эттим Оти бу фольклор буолун туох буолун кулупка олох отура-отура олох бу дьиэтин курдук киирэр киһи буоллаҕа дии. Онтон мин эдьиийим барахсан олох онтон атын тугу сатаммыт диэбитэ элбэҕи этэр диэбит курдук сэр. Кини була Дьокуускайдаа финансовай техникум тэрбит онон олох идэлээх бухгалтер отучча сылы быһа бу аҕыйах эриэхэ тугу суоту олох күүскэ тыһаппыт киһи буоллаҕа дии. Сөп уонна буллаҕына мен о жанрык этим була бэйэбинэн холугунна о жанрык таскаве диде о диэн сылы бу отучча сылы быһа наар бухгалтер диэн сыппыра диэн диэппэр этэр биһиги эйгэбит однотоннай скучнай тугу да айбаккын диирсэ оннук буолуохтаах диэн курдук этэр оннук бухгалтердар сүрдээх улахан бэриниилээх үлэһиттэр диэммин сыаналыыбын ол иһин элбэҕи аахсыбаттар бытта үлэм бүттэ маннык эрэ көрөр дьоннор онтон биһиги эйгэбит плана уже туох диэх хатыламмат биир биир күнүн иккис күҥҥэ майгыннаабат ол иһин сонун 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 олоҕун интэриэһинэй онтон дьэ бу ааҕар суоттуур диэн кырдьык тулуур диэн сыаналыыр онон дьэ барыгытыгар махтал бүгүн үчүгэй ахтыыны кэлэн оҥорбуккутугар холобура бу дьааһыктан да хостоммут ампаартан бу барык күнүмүнэ материалы үрдээх улахан материал өссө даҕаны баар диэбит да онон ити бу бүгүҥҥү тэрээһин буолбатаҕа буоллар ити хостонуохтаата диэн курдук холорум бу эдьиийим аҕыйах тыла сыасым курдук этиллибит эмиэ миэхэ улахан аха вот ити холобур Мария Ивановна бүгүҥҥү бу буклета бу манан эрэ бүтэн хаалбат этэргэ дылы бу туох буоллаа дии салҕана салгыы үлэлиир бухгалтердар эмиэ киириэхтэрэ уонна улуус тугар историята киирэр буоллаа дии онон дьэ этэргэ дылы историята оһох сарсыҥҥы оһох диэҥҥэ чахчы сөптөөх киэһэ буолла диэн Ол историяны биһи оҕолорбутугар оҕоробут. Онтон дьэ бу үлэлээн ааспыт кэннибит саамай дьэ этэллэрэ ити барыта баар. Кыдьа сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы билин санаан аһаабыт. Сарсыарда барыма киэһэ хойуу кэлэбит, хойут кэлэн бараммыт сэттэ аҥаарга ысы кэлэн баран тобус дьиэҕэ дьэ хачыгыраан тоҥҥо хатараан кэлэн бараҥҥын аны аҕыс чаастан аны кулуупка барабын. Дьэ холобура ол курдук олордохпут дибилэбит. Онон бу үлэлээбит кэмнэрбэр мин холобура дьэ донтон тахха үлэлээтим. Ол иһин киһитэ тыа хаһааччыта 25 сыл үлэлээтим, дьаһалтаҕа 18 сыл үлэлээтим. Именно Чакырга 23 сыл үлэлээтим. Итинник ааҕан уоттаатахха. Ону бу кэнники сылларга оскуола үлэлиир кэммэр биһиэхэ хаамай эдэр кыыспыт Екатерина Васильевна аҕыйах тыл этиэ диэн көрдө. Чакыр орто оскуолатыгар 2009 сыллаахха расчетунан бухгалтерынан киирбитим. Онно главный бухгалтер Мария Ивановна этэ. Онно түөрт сыл үлэлээн бараммын бэһис сылбар декреккэ барбытым. Онтон үлэлээн бүппүтүм. Онно үлэлиибитэ Мария Ивановна мин иккис оскуола иккис этээһигэр биир кыра тимир хос гараас баах этибит, ынырык сылаас. Онно үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Үчүгэй баады Мария Ивановна биһиэхэ сүбэлээн-амалаан элбэх элбэх билиини үөрэппитэ биһиэхэ. Уонна Мария Ивановна онон махтанабын улахан улаханнык. Уонна үчүгэй баады биһи үлэлээн-хамсаан кэллибит. Туохтуу э хаамый туга диэн оччолорго маны сибээс суох буолла дии Онно компьютербитин таһаадьабыт Анары улахан монитору, булуугу бартын күн аайы көтөрө-көтөрө илдьэн Чурапчы онно холбуубун, онто көтөрөн аҕалам манна холбуубун. Оннук оччо кэми улахан э бу хаҥа дьыл хаҥана олох харийдээҕэ да оннук күн аайы илдьээн күн аайы аҕала анан та илдьэн ханна эрэ көмүт көрдөөн ааттаһан тиийэн холбоноҕун. Онтон оннук холбонон баран дьонно үлэлээн баран онто көтөрөн аҕалан эмиэ мас Афанасий Васильевич бассынатыгар ругаҕын онтон онча хасыан да дэмит өттүн киэһэ манна кэлэллиигин диэбит Наһаа эрэйдээҕэ билиҥҥи кудум маннык ноутбук иин эбитэ буоллар холо булан судургу буолбута буоллаа дии. Аны таһаа дьибитэ эппине соһуйабын эрэ. Иккилии үстүү иккилии дьааһык главное иккилии дьааһыга таах тас да тас. Иккилии үстүүдээн уонунан үрүҥ дьиэнэн таһан аҕай биэрбитим диэбит. Оннук ону чүөбаатык үлэлээн хамсаан кэллибит. Онна туох диэхпиний биһиги бу ким Мария Ивановнабытыгар бу маннык биһигини туохха кинигэ киллэрэн эрэринэн диэн кыратык махтанаммыт. Маркова Материя Ивановна, Филиппова Ирина Николаевна, Кириллина Матрена Петровна, Филиппова Агафья Афанасьевна, киммин умуннум. Уонна бэйэм буоламмын бу кыракый Букуй. Бутын онно кыргыз сэмэй бэлэхпин Улахан махталлар. Махталлар. Биһигини маннык бурдук туохтарбытын өйдүү көрө истэ диэх буолаа ханна үлэлээбиппит киһи Улахан махталларын, бииргэ үлэлээбит коллегаларым олус үөрдүм. Дьэ уонна осыны бүгүҥҥү топпутун бэйэм наһаа ыксаллаахпын дууһабар уонна олох түргэн да түргэн Туох да тугу ол төтөлө ол били дорооболорун Иван Николаевичка киирэн эппитим курдук, ол курдук сылдьабын, оту тухары ыксыыбыт уонна үлэлиирбитигэр да кырдьык сылдьар туох түүнү күнү аахсыбакка туох да бары сарсыарда үскэ үлэлиибит, оттон икки чаас утуйан туран баран сарсыарда сэттэ чаастан автобуска айанныыр аҕай этибит диэн. Уонна дьэ ол отчуот аны кэлбитик кэннэ аны биир күн наарынахына ол отчуотун наада бу отчуотун наада диэн уонна наһаа элбэх тэрилтэлэрдэ каникулу биир да бырааһынньык суох хаҥа дьон олох түүн игин бу үлэһиттэбин бигэ үлэлээбитэ ону билэллэр дьиэлэригэр наһаа сүдүтүйэттахта уһуннар игин буолар этэ Ону ити дьаһалтаҕа өссө манна диэн кэпсээтэххэ тыа хаһаайыстыбата дьаһалтаҕа үлэлиир дохуоту уонна ороскуоту ааҕар этэ. Судургу курдук этэ. Ол дьаһалтаҕа үлэлии киирэн баран наһаа да үөрбүтүм, өрөбүллээх диэммин. Уонна ол диэн диэбэккэ, дьэ оннук үлэлээн син биир урукку туоххар кэлээһин биир киирэн түүнү күнүстэри үлэлээн сыыппара иһин биир отчуоту көрдүүр буолла. Оттон тыа хаһаайыстыбатыгар олох боруоба олох да Бу маайын ахтыыта курдук түүн 12 чааска хотоҥҥо киирэн хас ньиирэ төрөөбүтүн ааҕан таһааттараллар. Үчүгэй бааты наһаа элбэх эти бөххө быраҕыллар, таара куула ааҕан да биэрэр этибит мындаҕайын мындаҕайынан маны манан. Аны сүөһү ньиирэ төрөөбүтүн тыһытын оҕуһу буккуйу иһин биир баар буолар буолла. Дьэ ол тыһыт оҕуһа аны араас интэриэһинэй аахталар бөҕө Хоруллаллар. Онто кэлин хас маһыл табаарса олорон ара биирдэ көрбүт Иван Николаевич наһаа үчүгэйдэ аахталара ааҕа иэриэ-иэриэ күлэ олорор этэ. Дьон наһаа да буокастык хуруйаҕыт хуруйар эбиттэр бэтэринээрдэр диэн эмиэ сөп Уонна үһүбэт үөттээх диэн оччуока кырдьык бары наһаа тэритэ хорутар этибит. Уонна бары наһаа кэтэһэр этибит. Уонна ол оччо саҕаланар. Онно да кыыһырыа барыы үөрүү көтүү чэ осенон оннук туох бөҕөтө мөккүөр бөҕөтө туох осенон ол ньиирэй киирбэтэҕинэ ол ынах ыйааһына киирбэтэх орох үс ынахпыт сороҕор үс атахтаны кутуруга суох буолар ол айда кутуруга эмиэ отчуоттатар этэ тириини бүтүннүү отчуоттаталлар этэ ону билэ санаатахха наһаа туох эбит ыарахан баҕайы эбит ити тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ Онтон дьаһалтаа кэлбитим отчут отут дохуот ороскуот аата үчүгэйим маны уонна бачча ыһыыпыра манна тиийиэхтээхин диэн ба олороллор. Ото годовой отчет киириитигэр онно ити кыргыттарга туттардыбыт да баран хаалар этибит. Онтон тыа хаһаайыстыбата үлэлиир эрдэххэ министерство тыа хаһаайыстыбата экономистэрэ киирэн туттарар отчет баар. Оччолорго биһи улууспутугар ити Маайын ахтан аатын Варвара Прокопьевна диэн олус үчүгэй, олус сыаналаах олох улахан наставник, статистикпыт баар этэ. Ону ол хайан ахтан наада, наһаа чуолкай отчуоттаах. Ол отчуотун холобура бу нэһилиэнньэҕэ, бу Чакырга, бу Эрилю совхозка бачча сүөһүлээх, бачча сылгылаах диэн хуруйбутун Аны хас тонна үүтү ыабытын бүтүннүү ол арестаакка улахан туохха улахан республиканскай туохха киирэн туттарар этэ. Хос боҕотун кэрийэн буһан-хатан, тэритэн-хорутан, утуйбакка да үлэлээн дьоннук отчуоппуту туттаран кэлэн баран үрдэ элбэх үлэни-хамнаһы көрсүбүппүт. Уонна то бүгүн ити бу Катяны кытта биһи Улябытын хайаан да ахтыахпытын наада. Ульяна Сергеевна компьютерга уонна пенсионнай налоговой отчуоттарга сүрдээх итиһилээхтик үлэлээбитэ, ону хайаан да ахтар наада. Ону Ульяна Сергеевна улахан эмиэ эҕэрдэни тиэрдиэххэ наада. Онно тыа хаһаайыстыбата үлэлээбит кыргыттарбыт эмиэ наһаа үчүгэйдик бары үлэлээн ханна билин ханыы-ханыы араастаан хаҥараммыт сыыһа-халты түн-тан түһэн төрүтэн хорутан дьон куораты куоратынан бөтө дьууру соччуота хаһан да дьаммат этэ. Ол курдук точно үчүгэй отчуоттаатылар. Ону Бөтө Дьугураспытын олох сулус курдук саныыбыт. Онон дьэ суотчуттар үлэлэрэ хамнастара хаамы сыаналанар кэмэ кэллэ диэн баҕайы хонутаататахха дьэ улууска ти экономистэрбит урукку үлэлээбит кассидаргытын, бухгалтердаргытын, кырдьаҕастаргытын хайаан да киллэрин диэн ити хорудах иккистээн, үһүстээн бу күҥҥэ дылы эмиэ ити этэн ыыттылар. Онон дьэ бүгүн манна кыттыыны ылбыт дьоннорго барыгыта барҕа махтал, үчүгэй доруобуйаны уонна сырдыгы кэрэни уонна ыраас дууһанан, сырдык санаанан салайтаран уонна бу инники үлэлиир ыччаттарбытыгар үлэлэригэр улахан ситиһиини уонна ыҥырбыт ылынан кэлбиккитигэр улахан махталы этэбин. Баһыыбалары. Мария Ивановна нэһилиэгин дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын үйэтитиигэ өссө да үлэлэс диэн баҕа санаабыт этэбит. Ахтыы оҥорбут дьоннорго махтал. Уонна баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини олохпутугар дьолу. Сөп, уонна бу тарҕаһыахпыт иннинэ биһи бары хааска түһэххайын уонна биһи коллективпитигэр Елена Даниловнаҕа үлэлээбит коллектива бу сэмэй бэлэҕин туттарбыта, ону тиэрдиэхпит диэн Уонна Виктория Павловнаҕа ону тиэрдиэхпит. Сан коллективын аатыттан.